Mae hael mis Mai yn tasgu oddi ar un o'r clysau hardda ym pêl-droed Ewrop. Ond ar ba un o'r ddau dîm yma, fydd yr hael yn tywynu y prynhawn yma. Rhyban pa un o'r ddau dîm yma Ogledd Cymru fydd yn aros ar y tlws hynafol gwerthfawr. Am brynhawn i bêl-droed Gogledd Cymru, am lwyfan i'r achlysur, am wrth gyferbyniad. Bangor yma am y 19fed tro yn ei hanes. Prestatyn am y tro cyntaf. Tîm Prestatyn, y brynhawn yma, wel, y tîm gorau alle Neil Gibson i ddewis. Ar wahân i Paul O'Neill gynt o Bangor, wrth gwrs, sydd wedi anafu. Dyma'r tîm, fydda'r rheolwr, wedi i ddewis. Yr unig syndod o bosib yn hyn Neville Powell, mae wedi penderfynu ar chydig bach o gambl. Mae James Brewerton yn gapten ag yn dechrau. Ond mae Dave Morley yn cadw ei le yn y tîm hefyd. Mae hynny'n golygu bod Sean Edwards wedi cael ei symryd i'r fainc. Chris Sim yn ei ôl ar ôl colli'r ddwy gêm diwetha oherwydd gwaharddiad alla hynny bod yn allweddol i Fangor y pnawn yma. Kevin Morgan y dyfarnwr am signo bob eiliad o'i gêm ola. Diolch eisiau cychwyn ac di. Mae eisiau'r foment hon aros am byth, naeth i ddim. A mae'r bêl gan Brownhill. Rownd derfynol, Cwpan Cymru ar y cae ras. Morley yn chwarae o flaen y pedwar cefn. Fel oeddwn ni wedi disgwyl y cyffyrddiad cynnar, bydd Lee Idzi yn diolch amdano fo, ac ati gefnwr chwith Chris Roberts. Mi wnawn ni weld hyn, bydd Gibson, Price a Parkinson yn trio gadael i Fangor cael y bêl yn amddiffyn, a wedyn ni cael nhw lawr yn sydyn iawn. Sim. Na bob tro fydd Neil Gibson yn cyffwrdd y bêl. Allwch chi fod yn sicr o un peth, fydd cefnogwyr Bangor yna'n hapus, ac mae yna elyniaeth sy'n mynd ôl, wel, flynydde rhwng y ddau dîm yma a Gibson wedi bod yng nghanol cawl y rhan fwyaf ffrio. Pêl o ganol cae i Parkinson mynd ar ei holi. Michael Johnson ath ar ei olo, a mae Parkinson yn mynd i obeithio am y peli na o ganol y cae, ac os i gyflymder o allai fod yn bwysig. Dau amseriad o sy'n bwysig fel ymosodwr hefyd, ac am ras mae hwnna'n mynd i fod rhwng y ddau yma, Michael Johnson a Parkinson prawn yma. Rhaid fi ddeud tymor yma di hyn, cofia. Mae Parkinson wedi cael y gorau o Johnson, ond mae hon yn hollol wahanol gêm, ffeinal gwpan. Pwy sy'n perfformio ar y diwrnod ydi o? Dydy'r hediad Parkinson ddim wedi bod yn arbennig yn ddiweddar. Un gol yn y 9 gêm gyngrau diwetha. Ond i Sgorio yn y gwpan yn aml. Gol ym mhob y rownd o Cwpan Cymru. Y bêl allan at Chris Davies. Chris Davies di chwipio i fewn. Oedd Idzi ddim yn siŵr be i wneud. Nath o'n gwaith da ohoni. A mae Price yn ei gosbio. A mae Prestatyn di mynd ar y blaen. A mae'r cyfan di deillio o ansicrwydd Lee Idzi. Ond am gychwyn i Prestatyn. 12fed gol y tymor hwn i Jason Price. Allan nhw'n coelio beth sy'n digwydd. A'i pnawn Prestatyn fydd hi. Wel, da ni di sôn am y gythiad Prestatyn. Idzi yn pwnio hon i fi yn lle trio dal i addo'n ymestyn i freichia. Steve yn deud y peth cywir, cael ei ben drosti, techneg gwych ar draws y cwrt chwech. A mae Price, un o heini fel ymwysodwr ti wedi gobeithio, geidyn y munudau gyntaf gêm, jyst 3 llath allan, agor siap i gorff, cadw i ben drosti, wneud y cysylltiad cywir, a mae'r bêl yn gorffen yn gornel y rhwyd. Mae pobl yn mynd edrych ar hwnna fel siawns anodd, ond ti'n gwybod be, fel ymwysodwr, ti'n breuddwydio am gyfle fel ar ddechrau gêm. Gymaint o brofiad ganddo fo fel chwaraewr yn y cyngrair. Ond mae wedi bod wrth i fod yn chwarae ar y lefel yma. A mae o a Parkinson wedi bod yn gymaint gyfraniad o lwyddiant Prestatyn. Hill Dunt yn dod ac yn ei ffenio'n glir. Roberts y cefnwr chwith fyny i Fangor. Mae Davies efo fo. Mae Les Davies lawr yn y cwr Cosby. Wel, os di golwr Prestatyn John Hill Dunt yn eich taro chi, dim ots os mae y tanc o'r enw Les Davies d'ch enw chi. Dych chi dal yn mynd i deimlo hwn
Pa bod ato chi? Ac i ddeud y gwir, fel golwr de, ti wrth y fod dod allan am un gyntaf fel a cael llawn hyder allan o giro rhywun fel Les Davies yn yr awyr. Gret i amddiffyn Prestatyn weld John Hill Dunt llawn hyder yn dod allan amdani a trio sarthu awdurdod yn sydd. Oedd o'n gwybod o Les yna, oedd o'n gwybod oedd o'n mynd i wneud cysylltiad gyda Les. Rwan, fe fyny Les fod yn iawn a dod yn ôl ar ei draed. Dwi'n siŵr fydd o, cysylltiad. 9 o goliau, y tymor hwn ddim cweit mor ffri ag oedd o'r tymor bethau. Dyma ni eto. Mi gafodd o'r bêl. Mi gath o ddau. Mi gath o'r bêl, mi gath o penles. Bonus. Mae Les Davies yn mynd i fod yn iawn yn symbolu, yn personoli llwyddiant Bangor, a mae hwn yn personoli ysbryd Prestatyn ydy. A mae yna wastad rhyw sgwrsio difyr hwn a cefnogwyr Bangor pan mae yna gemau ar cefnogwyr tu ôl i golo. Mae hwn yn cymryd y frwydr at y cefnogwyr. A mae hwn yn cymryd Prestatyn i'r entrychion ar hyn o bryd. Mae Neil wedi chwarae mewn gemau mawr o'r blaen yn ei brofiad yn ei yrfa, dydy John Hill Dunt ddim. Lee Idzi, wel, mi ddwedi si bod y gol di deillio o ansicrwydd o. Mae'n pwysau arno fo'n agwedd. Dwi'n gwybod oedd yn ymestyn i freichia, ond a fysa wedi medru pwnio'n fwy ta, bod na ddim pwysau arno fo. I fi, mae rhaid i'r golwr oedd yn awdurdodol cael gafal ar hwnna. Oeddech chi'n cael y teimlad yn dodach nad oedd yr amddiffynwyr wedi disgwyl i'r bêl lanio le nath i. Ond na oedi amddiffynno. A Davies, wel, ydy Davies am dalu'r pwyth yn ôl chydig bach am y glec gafodd o. Cic fi anghenraid. Da ni'n gweld tackles fel un gan Les bob gêm, oce? Felly, ar diwedd y diwrnod, unwaith mae Hayes yn mynd heibio fo. Mae momentum Les yn mynd efo trwy'r dyn, a mae Les yn gadael i farc yn gynnar yn y gêm. Dwi'n mynd cardi melyn, na, dim i fi. Mae te John Hill Dunt sydd wedi cael cardiau felyn, dwi'n meddwl, a hynny am gega. A mae'n debyg bod o'n dal i gofio ar frwydr fach mae newydd gael efo Les Davies. A di Neil Gibson methu dall pam mae'r golwr a nid Les Davies gafodd y gardyn honno. Mae'n llinell fain, ti'n gwybod, sim rhaid i John Hill Dunt dod allan i gael y gardyn melyn. Mae'n gyrfwythig 4 o funudau mwy i fynd yn y gêm yma. Dwi'n byd i wneud efo fo, gad i'r dyfarnwr. Siarad efo Les, dim adrenalin, pawb yn ychal ag Prestatyn yn fwy rwan wrth gwrs. Mae'n am ddechrau'r gêm. Price. O, dyna be mae Price yn geid mor dda defnyddio i frest i reoli'r bêl ac oedd o bron a'i chael i lwybr Mike Parker. Ond, ydych chi be, mewn rownd derfynol, pan yna gymaint o distensiynau, da ni wedi gweld gymaint o gemau lle mae'n mor dyn, falle mae gol gynnar, da chi eisiau agor pethau allan. Wel, ag i setlo tîm, chdi ddeud y gwir, ond mae'n bwysig wedyn, dim eistedd yn ôl ar un gol, ond yna eithaf chi rwan, fydd un gol yn ddigon i Prestatyn prawn yma. Fel o'n i do, jyst yn gynharach yma yna, Price eto'n dal y bel i fyny, jyst cyffyrddiad bach taclus i fewn i llwybr. Parker a Wilson edrych rhywun peth o fan hyn, ond y ddau nhw, ti'n ma'n barod i redag oddi wrth yr ymysodwr o ganolcau. Bêl gan Brownhill. Brownhill yn chwilio am sim, ac ar hyn o bryd mae'r ddau dîm yn euog o daro peli hir sydd ddim yn cyrraedd y nod. Johnson at Brewerton. Brewerton yn bwyllog, ac at Chris Roberts sydd wrth i fod yn cyfrannu'n ymosodol. Y bêl gan Morley. Nôl at Roberts. A mi oedd yna rediad gan Damien Allen fydd yn galw am y bêl. Nath Roberts ddim i ganfod o. Davies. Bron iawn a canfod Chris Jones. Ac David Neville Powell yn obeithio wrth gwrs sydd wedi bod Bangor yn ymateb yn dda i'r Sion gynnar yna, ac ar hyn o bryd maen nhw'n anelu am gol Prestatyn. Les Davies yn mynd fyny, mae sim yn aros iddi ddisgyn. Dyfarnwr yn gweld y drosodd. Mae'n Nick Cosmotin. A gwffiad. Ia. Sim yn ddewr, cofia. Gardyn melyn i Stevens. Gwffiad, dim mwy na hynny. Na. Ti'n edrych... O, ti'n gwybod be, mae'n digwydd bob wythnos. Mae'n un feddal i fi
Yndi mae Sim yn mynd i fyny amdani, yndi mae Stevens yn mynd i fyny amdani. Mae breichia'r ddau yn ei chanol i. Mae Stevens yn neud y cysylltiad efo'i Benelin tu ôl i gwddw Sim. Mae Sim yn mynd i lawr. Sa rhywun yn mynd i lawr efo'r pwysau yna, dwi'n deud. Ond cic o'r smotyn, mae'n rhaid i fod 100%, o'n i'n meddwl. Wel, mae Morley wedi methu cic o'r smotyn y tymor hwn. Mae Hildant di arbed cicio'r smotyn y tymor hwn. Mae Hildant di arbed 2 gic mewn 1 gêm yn erbyn Bangor. Moment dyngedfennol o bosib. Morley! Ac mae'r golwg di harbed i! A dyna mae Hildant yn ei wneud! A wyddwch chi be, falle bod cyfiawnder wedi cael ei wneud fanna. Wel, dwi'n meddwl gath i, ond sbia diwan. Tymor yma, 2 waith a Bangor methu i'r gornel arall. John Hildant yn mynd am yr un cywir eto, ond mynd i'w chwith tro yma. Damien Allen i gymryd y gic. Davies ar sodliad. A dyna'r math o gyfnod pan fatha alla Prestatyn fod yn dathlu arbed y gic am y Bangor am i dal nhw gobeithio ddim yn canolbwyntio. Ond faint o'r gêm sydd wedi mynd llai na 10 munud a digon i drafod yn barod. Fel oedden ni ddisgwyl. Brownhill. Stevens i efo fo. Stevens di gweld y garden felen, cofiwch am y gwffiad. Ryan Edwards. Brownhill. Ac mae'r chwaraewyr mawr yn dal i fyny ers y gic gornel! Ac o rhaid i Hildant fod yn effro fanna. Dim dyna oedd Brownhill yn bwriadu wneud. Allai'ch sicrhau chi o hynny. Ond oedd hwn yn canolbwyntio. Ie, dwi'n meddwl mae'r arbediad yma un i'r camerais, dwi'n meddwl, gan John oherwydd. Mae o'n, reid ddim yn rhy bell oddi wrth i llinell gol, ond mae o'n caramu'n o mor araf. Mae o'n neud yr arbediad yn acrobateg a reid i dros y trawst. Mae'r camerau yma, Malcolm, pam ddylech chi'n gwneud arbediad i'r camerau? A mae hwn yn gyfnod da i Bangor. Chris Roberts ddoth amdani, oedd yna ôl-beniad pwysig fanna, ond y gwthfiad gan Roberts. Yeah. Ond am arbediad gan hwn. Oedd hi'n gic sal, nag oedd? Na, ond oedd hi ar taldra. Just perffaith i'r golwr. Edrycha, mae'n agos i llawr, dydy. Mae o'n dod, mae o'n ennill y gêm bach seicolegol efo Morley. Mae Morley... Mae Bangor wedi methu 2 o'r ochr arall yn fod tymor yma yn gynnar yn y tymor. Rwan mae Morley mynd am o'r ochr arall. Mae John Hildant yn ei ddarllen o, mae'n lawr, mae'n neud yr arbediad. A mae o'n canol bob dim. Fydd o efo'i cymeriadau bersonoliaeth wrth i fodd. Y trydydd tro iddo fe arbed cic o'r smotyn o Bangor y tymor hwn. 2 mewn 1 gêm yn mis Chwefror. A mae o'n gymeriad. A mae sgwyddau fe wyddoch chi yn lletach nag oedden nhw. A mae Morley yn mynd i fod angen signo'i holl brofiad i ddod dros y siom yna. Parker. At Hayes. Hayes. William Gibson. Da ni'n disgwyl i ti gymryd i gic gol yma'n hyn, ond ti'n edrych ar Bangor, maen nhw'n siarad, maen nhw'n annog, maen nhw'n deud, oce, un ar ei hôl i, di methu gic o'r smotyn, ail gasglu dipyn bach, cadw trefn, peidio gadael Prestatyn, cael un arall lemmu fel la, ac yn araf bach bod yn amyneddgar i ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Be sy'n ddifyr, mae sawl un di sôn am y gêm hon, di cymharu hi efo gêm Wimbledon a Lerpwl nôl yr 80au. Un tîm yn ffefrynnau, un tîm yn brofiadol yn Wembley a'r crazy gang o Wimbledon erioed i bod na'r blaen. Y glas yn erbyn y coch. A wyddoch chi pwy ath â hi, y crazy gang ath â hi, ac os dwi'n cofio'n iawn, bydd ath Dave Besant arbed cic o'r smotyn gan John Aldridge yn y gêm honna hefyd. 88 oedd hi. Oedd honna dipyn hwyrach yn y gêm. 1988 o'n i yno. A be dwi'n cofio, oedd na wylanod a sgithanod o gwmpas y pwynt sylwebu ym Mhopman. Bydd ar erioed gymaint o lanast ar fynodiadau. Oedd yn bwysig bod hwnna'n cael ei chyffwrdd allan o'r Cwrcosbi gan Brewerton. Oedd Parkinson yn disgwyl amdani Morley. Lee Jones, wel oedd o'n dathlu y gol fel tasau wedi bod yn gyfrifol am holl waith da Prestatyn y tymor yma. Oedd wedi cael ei
Lusgo mewn mae o, ac os bod angen hyfforddwr sy'n ei brofiad o a'i gymwysterau fo yn Ewrop, cyn chwaraewr Lerpwl gyda llaw hefyd. Ond paratoi i ail gyfnod gyda Prestatyn. Ac yna fo gysylltiad mawr efo Neil Gibson wrth gwrs y ddau nhw'n wedi chwarae yn tramir efo'i gilydd. Ross Stevens, gorfod y bwysau ar hwnna. Prestatyn, iawn, ers y gol, mae Bangor wedi gwneud pyn bach o bwysau arnyn nhw. Di gael y kick o'r sbot, mae'n chwarter awr sydd wedi mynd, a fe nefel yn ddigon hapus y ffordd mae dîm o wedi ymatab. Iawn dyn nhw'n di sgorio eto, nid yn hyn. Ond, eich gwybod yn am yn edgar weithiau, a disgwyl dy dro. Ac o bryn bod Prestatyn yn mynd i ddibynnu ar ystadegau fel hyn, ond wyddwch chi be, dim ond unwaith mae Bangor y tymor yma wedi troi bod ar ei holi yn fuddigoliaeth. Pan mae Bangor yn mynd ar ei holi y tymor yma, maen nhw'n tueddu colli gemau. Ydy hynny mi ddod nôl i'w brachyn o'r pnawn yma. Wel na, fydden nhw fel ti'n deud, fydde chwaraewyr ar y cae, sef i ar y cae sef yn meddwl am hynny rwan. Na, ond y blwp am Bangor mwy na un byd tymor yma di ildio goliau. Y tro cynta, y tro ola'n hydrach i'r ddau dîm yma gwrdd yng Cwpan Cymru. Oedd yn rownd gyn derfynol 2010. A fe welodd Moli y garden goch yn y gêm honno. Mae Parkinson yn hydrach Price yn rhoi pwysau ar amddiffyn y bêl fyny at Sim. Gwthiad ar Greg Stone. Ie, mae'n eigon o'n stopio a dechrau yn y gêm yma efo Kevin ar y funud y dyfarnwr. Digon o ddigwyddiadau bach, Terry Cris yn ei bethau fel hyn. Ti'n disgwyl i gêm o'r bwysig. Y ddau dîm yn trio i gora i fynd i fewn i Ewrop a bod nhw ddim yn gorfod mynd i'r gemau ail gyfla. Mae honna chydig bach yn fer. Cynulleia wedyn mynd at Hayes. Wilson, mae Wilson di cholli hi. Chris Jones yn derbyn gan Ryan Edwards a Nelly am Sim. Ie. A fydde Sim di hoffi cael honna tu fewn iddo fo, dim y tu allan iddo fo. Ie, efo tri dyn ganol y cae, a mae Chris Jones, mae'n medru lledu'r chwarae, mae'n chwarae reit dyn ar y funud yn ganol y cae. Reit gil yna, sy'n llawer o le. Mae rhaid i'r gwasanaeth fod yn well i fyny i'r blaenwr. Mae rhaid nhw cymryd bas bach ychwanegol weithiau yn ganol y cae, neu siŵr bod y gwasanaeth wedyn yn well, safon i fyny at Sim. Morley o flaen, Jason Price. Parkinson eto yn ei herlu di. A mi weithydd hwn gydol y gêm i rai amddiffynwyr dan bwysau. Mae di ennill tafliad i Prestatyn nawr oherwydd i ddycnwch. Oherwydd i ddyfel barhad. A mae Johnson yn mynd i gael pnawn o waith caled oherwydd hwn. Sa'n amheth am hynny. Mae'n gwybod hynny. Mae'n gwybod mae hwn yn mynd i fod yn rwydyr. Mae'r ddau yn y hogia mor ffit hefyd a cyflym. Packer. Sodled bach at Stevens. Parkinson, Price! Mae Morley mynd i gael i chwirio'i. A fe gafodd Bangor ddihangfa fannodd o'n gyfnod da gan Prestatyn. Chwarae da, mae'r dyfarnwr yn chwarae'r fantes. Mae'r bêl yn mynd dan Sawdl Gibson. Am gyfle eto, am groesiad i ddechrau fo, am mon cysylltiad o'r Parkinson. Angen jyst i gyrru'r bêl na at y gol. Defnyddio'r pwer ar y croesiad. Nath i ddod yn sydyn at Price, felly fi dechrau gwneud esgus bach iddo fo. Ond am groesiad, mae Parkinson wedi colli Johnson, mae wedi mynd tu ôl na fo. Gwych fan hyn gan Parker. At Stevens, troedd chwir sy'n mynd i agor cania beans. Syth i mewn as Parkinson gyda'i ben. Taro Price yn y diwedd. Oedd o'n methu adweithio, ti'n mo, addasu gon-sydyn. Ac... Edrych ydi on. Mae'n mynd... Gwych, mae hwnna berffaith. Oedd o'n gyfledoedd. Gwadd i unrhyw ymysodwr jyst oedd i fewn, jyst canolbwyntio neu cysylltiad. Eitha pwyr a i fewn, jyst canolbwyntio neu cysylltiad. Ie, cip fanna Lee Jones. A mae cyfleoedd felly bod yn fara menyn i Lee Jones os ydi yrfa fo. A mi allu'r un di bod yn ddwy. A fel blaenwr, ti'n mwyn eisiau'r cyffyrddiad llia. I Price, sa'i di bod yn well, sa'i wedi cael cyffyrddiad, a di mynd ar draws y gol. Sa Price di mynd i hwnna i fewn. Oherwydd nath o i fethu hi'n gyfan gwbl o Price dim yn ei disgwyl i. Ac i fod yn deg ar Ross Stevens i groesiad o greodd y gol hefyd. Felly dau groesiad da gyda fo. Gibson,
Roberts yn ei chlirio oddi ar Gibson y tafiad i Bangor. O, gyda Prestatyn yn rhywbeth fwy o chwaraewyr yn y Cwrt Cosby yn y siawns yna na gyda nhw am y gol. Ie, gymaint o newidiadau gan Neil Gibson, so mae'n dod i mewn wrth gwrs, ond nath ni weld Stevens yn fan'na rwan. Mae o di aros, mae o di wneud y dda, di gael ei le yn y tîm yma. Hayes, hyfryd dan bwysau, gwaith da. Parkinson eto, Parkinson a Johnson. A da ni'n di weld y ras honno gydol y pnawn. Dim amheuaeth am hynny. Parkinson yn gyflym. Johnson, un o'r amddiffynwyr cyflyma a'r bas y sgiliau'n hyfryd gan yr amddiffynwyr Hayes. Ie, edrych yr capten ei hun. Heibio dau. Yr amddiffynwyr. Mae o di bod yn i'w stryglo efo'i llunyn y gar ers wythnosa, ond yn barod am hon. Davies nôl at Brownhill. Edwards, nôl at Jones eto. Edwards, Jones i symud fewn i le, neb di mynd efo fo. Bale chydig bach tu ôl iddo fo, so wedi gobeithio am well. Brownhill, mae Roberts di symud fyny ochr bella'r cwrt, mae Morley di ymuno, mae Bale at Sim, allai tharau cyfle i Sim, di honna gic o'r smotin, na di wir. Chris Davies yn cipio honna'n 10 yn ôl y dyfarnwr, ac mae yna gyfle i droi am ddiffyn yn ymosod sbiwch ar y ras eto rhwng Johnson a Parkinson. A mae o mor ddeheu, llawn cliciau. Mae'r Bale yn mynd i ddisgyn i Parker neu Price, a rywsut, mae Bangor yn ei chlirio hi. Drama yn un pen y cae, wedyn yn y pen arall, be am benderfyniad y dyfarnwr? Wel, doedd hi ddim yn gic o'r smotin i fi, na Davies yn dda, jyst i gael ei gorff i fewn i lwybr Sim. Mae yna gysylltiad yma eto, yn edrych ydi, mae Sim yn trio mynd ar draws, mae Davies yn mynd ar draws, ysgwydd i ysgwydd. Dim byd. Y dyfarnwr yn ei gêm ola, yn gywir. Wedi rhoi un. Honna chydig bach yn anlwcus. Eto, oedd na. Oedd angen. Ia, oedd na ddim angen i'w stopio. Gael i fynd am dipyn Kevin bach. Dycha ni. Mae'n mynd. Mae'r dacw gyntaf. Mae'n ei pyn bach, ond eto, dim i fi. Les Davies. Hayes. Ac i le ath dwy fynd ar hugen, dydwch. Digon o brofiad. Mae'n gwybod bod yna ddigon amser. Mae'n gwybod dim di bod cweith rhy fath i Fangor y tymor yma. Di'n sicr dim di bod cweith rhy fath i Fangor ers mis Ionawr. Nid bod Prestatyn di bod llawer iawn gwell chwaith. Na, ond mae'r record o nec yn y gwpan dydy. Bydd neb siarad am record gwell na hyn. Wel, 8 gêm ar hugen a di ennill 6 ar hugen ohonyn nhw. Colli ddwywaith, llanelli y ddau achlysur, cwbl rhyfeddol. Mae'n amheus gen i a allo gael ei ailadrodd. Na, so fi ddim yn meddwl. Ond ti'n gwybod y gwpan nath nhw golli i llanelli yn y rownd derfynol, 2 mlynedd yn ôl, mi nath nhw guro'r pencampwriaeth tymor yna. Felly, dwi'n meddwl yr uchelgais oedd, wrth gwrs, i ennill y dwbl, ond guro'r pencampwriaeth yn gampfawr. Mae gysylltiad o efo clwb Bangor yn ymestyn dros chwarter canrif. Un o'i gwir arwyr nhw. Ia, Cwpan Cymru di heddiw. Ia, mae'n ffeinal gorau da ni'n gael yng Nghymru. Ond mae'n cyfri mwy'r ddau dîm yma oherwydd Ewrop. Oherwydd mae'r un o'r ddau dîm yn gorfod mynd i'r gemau ail gyfa. Dwi'n gwybod sa fi ddim eisiau mynd i fewn i'r gemau ail gyfa yna. Felly mae yna fwy o bwysigrwydd ar y ffeinal yma. Ydy mae'n sefyllfa gyffroes oherwydd y ffordd mae'r clybiau wedi gorffen. Mae ennill yma yn golygu bod eich tymor chi ar ben a ydych chi yn Ewrop. Os ydych chi'n colli yma, mae ganddo chi wedyn densiwn o bosib hynlle y gemau ail gyfle. Bale gan Davies. Davies o'i flaen o wrth gwrs Parkinson a Price. Davies yn dal i fynd, nawr at Price. Cyffyrddiad trwm sal gan Price.
ddylen wneud gymaint gwell efo'i holl brofiad. A oedd Malcolm yn cerdded y cae yn gynt yn y pnawn. Mae'r cae yna'n wastad, yn galed. A di hynny mae'n esgus. Na, dim I gyffyrddiad cyntaf fel yna. Da ni'n gwybod mae'n well na hynny hefyd. Allen yn ceiso bwydo Roberts. Dwi'n deud hynny, ond mae rai fi ddeud dwi wedi bod yn tystiolaeth o'r rei yma. Tymor yma, lle mae Jason Price wedi... Mae'n dim yn eisiau mwyn teimlo weithiau, os di o ar ei gêm, wedi neb gyffwrdd o efalla fel blaenwr yn y gyngrair heblaw am Les Davies. Ond, os dydy o ddim ar ei gêm, mae o'n wastraff I chdi. Felly, mae di sgorio'n barod, mae'n mynd ei hyder iddo fo. Ond mae Prestatyn angen mwy gynfod prawn yma. Mae'r dyfarnwr wedi penderfynu bod yna drosedd fanna. A tasau ddim yn drosedd o Davies ar ras ac yn glir. Oedd hwnnw'n benderfyniad pwysig iawn, hanner ffordd o'r hanner cyntaf yma. Wel, ond am llawer yn hwnna, o gwbl jyst ennill y bel. Fysa ni di rhoi'r penderfyniad ffordd arall. Wel. Les Davies ydy'r targed. Ryan Edwards, allan gan Ross Stevens. Brewerton yn ôl. Stone yn ei chliriau. Wilson. Parker. Sbiwch ar y lles gan Parker. Dyna un o'i ddoniau fo. Mae'n canfod y lle yng nghanol y cae. Mae'n gallu edrych yn osgeiddig ac yn awdurdodol. Diolch yn fawr. Fi wedi ganmol o pas warffus gan fo. Wastad yn digwydd. Brownhill dros Bangor. Ar ei hôl I. O gol I ddim. At Edwards. Ryan Edwards. Sean Edwards ar y fainc. Y prynhaw yma. Davies, Sim, nôl at Davies. Les Davies ar y postyn pella. Chris Jones, cyffyrddiad cyntaf da I fewn at Sim, chwarae 1-2 efo fo. Dim yr un bas gora nôl. Chdi'n iawn o Les Davies wedi mynd i'r postyn bella. Brownhill, cyfle I gael y croesiad mewn eto. Na gam sefyll, dwi'n credu. Bydde ddim di cyfri, Sim a thi fyny amdani hi. Oedd John Hildons byth yn mynd I gyrraedd y bel yma. Nath o gychwyn mor gynnar I trio chyrraedd I mi. Nath o weiddi'n gynnar. Am ddiffynwyr Prestatyn yn symud allan y ffordd, ond Sim cadw lygad ar y bel ac y gyrraedd yna gyntaf. Di dod o safle. Cam sefyll. Stevens. Chwarae da ganddo fo, a di canfod Price mewn lle. Jason Price nawr te, Gibson, y bel allan, at ochr dde y Cwrdd Cosby. Mae yna giw o bobl yn aros yma bas. Davies yn dewis yr opsiwn anghywir. Mae'n cyrraedd Parker, nawr mae gan Wilson, neu hydrach Gibson. Gibson mewn at Price, mae yna gyfle gwych. O, mae Parkins di cicio, oedd o'n cam sefyll beth bynnag. A bydd neb yn fwy diolchgar bod o'n cam sefyll na Parkinson. Neu bydda hwnna di bod yn gyfle gwych di fethu. Os ei yna, dyma methu llawer o heini, ond na ddeud un peth yr un cyntaf I fi oedd y cyfle gorau. At Price, wedyn cyffyriad Neil I llwybr. Na ni weld y cyfle yn cael ei fethu gan Parkinson. Eblaw am hon, oedd o'n cam sefyll, ond yr un gyntaf, edrych ydyn ni'n gwylio hon eto, ond yr un gyntaf dy'r un gorau, lle mae Neil Gibson yn rhaid y bel I fewn I llwybr Chris Davies, pan mae o'n cymryd cyffyrddiad. Da ni'n gwybod mae'r bel yn adlamu na nifer yr wrth y tir y chwarae, ond pam fydech chi'n mynd ar draws y gol efo'r ergyd? Mae un peth yn sicr, mae Bangor di cael I siaro'r meddiant, ond mae'r cyfleon bron y dwedech I gyd di dod I Prestatyn. Mae bron bob un ymosodiad mae Prestatyn wedi gael, maen nhw bron di creu cyfle i'w hunan. A ti'n gofyn am ddiffyn Bangor I sgwar? Brewerton a Michael Johnson safle gwarchod nhw. Dwi'n just meddwl mae Price, y mudiad Price a Parkinson, just yn ormod i'r amddiffynwyr ar y funud. Nawr te, y dyn efo'r sbectol, nid y sbectol dywyll, ydy Ken Birch, un o arwyr Clwb Bangor, oedd o'n gapten Clwb Bangor yn y gêm fawr yn erbyn Napoli y 1962. A mae o'n dyheu am bynhawn gwell i'w dîm na maen nhw'n gael y pynhawn yma, ond da I weld o, a mae wedi cael croeso mawr gan bobl pan gyrhaeddodd o, oedd yn beth braf I weld. Parker. Stevens at Price. Un peth mae Price wedi wneud, wedi canfod y lle yn hanner Bangor, a mae'n pasio at Parkinson. Mae Gibson di symud fyny. Mae Parker yno hefyd, mae gan Parkinson o hyd. Mae Parkinson ddim yn mynd I giro Brewerton, oedd ddim yn rhoi fyny.
Brewerton. Eto, meddiant Prestatyn yn bwrpasol. Y Price di dod ymddir, oedd Gibson di gael yn dilefo, felly oedd na chwaraewyr Bangor cael ei tynnu allan o'i safle i wneud bylchau bobl eraill. A dyna, mae yna gyfrinacha i siap tîm Prestatyn. Fedrech chi wneud hynny yn gyffyrddus, oherwydd mae'r chwaraewyr yn gyffyrddus i wneud hynny. Anthony Stevens yn cadw hwnna mewn, ond Bangor fyny at Sim. Sim yn honni bod wedi cael ei dynnu nôl gan Stone. Ond mae Stones di gadael i ddyn yn edrych braidd yn fregus, gafodd yn ei bigwrn. Dydy ddim di chwarae yn y ddwy gêm ola yma na ddo. Mae Bangor wedi golli fo. Na, gyfer tymor mae wedi gael a'i goliau wrth gwrs. Ond un peth amdano fo, heblaw am ei goliau fo, mae o'n gweithio yn galad. Mae'r dyn yma wedi'r torchi llewis, a fydd o'n dal yn mynd tan y diwedd os fydd ar y cae. I weld yn rhedeg yn iawn. Newyddion da i Fangor, allweddol i Fangor. Davies di cael hanner cyntaf da. Cael ei groesiad mewn o chwilio am Parkinson. Johnson yn ei ffenio yn glir at Davies. Davies gobeithiol dim mwy yn chwilio am Sim. Wilson, gwych ganddo. Wneud y swydd mor effeithiol o flaen. Yn tri cefnwr. Mae Prestatyn yn chwarae'n dda, Malcolm ydyn. Mae nhw pan nhw efo'r bel, mae'n llawer mwy o bwrpas i'w chwarae nhw. Mae gen nhw'n chwaraewyr i wneud hynny hefyd. Mae nhw'n gyffyrddus iawn ar y bel. Dyn nhw'n ofyn cymryd y bas bach ychwanegol na i wneud siŵr bod y bas nesa yn un da i fewn i'r chwaraewr nesa. Fel os di Gibson yn cael o, nid yn ôl i Parker. Dwi'n poeni i ti Wilson i chwarae'r bel na i fyny'r blaenwr. Jones, Ryan Edwards, Brown Hill cyfleter ar bel mewn, Les Davies yn mynd amdani, John Hill Dunt yn pwnio, a Wilson at Parkinson, 2 erbyn 2 fan hyn, mae gan Price nawr te yma. Price angen curo Brewerton, tasa fod i gwneud. Oedd hi'n 2 erbyn 2 doedd, so fo wedi wneud, ond Brewerton dangos i brofiad, aros yn ei draed, gofyn y cwestiwn, tita Price os di con 2 giro fi. Ond fydd angen perfformiad gan dyn yma. Ac perfformiad i gego gan dyn yma i ysbrydoli dîm allan yna braw yma. Wel, y Price yn chwilio amdani. Geith o fod yn nghwmni drama fi unrhyw bryd. Mae wedi cael be oedd o am gael. Ac fawr anghytuniaeth i Brewerton. Na, James yn jyst cadw draed ar y llawr a mynd am y dacw rownd yr ochr. Get i'm yn cael neu hynny. Ond yna'n llawer o wrthio yna. Siawns i Ross Stevens efo y droed chwydd eto. Mae ciciau gosod Ross Stevens yn esgor ar gymaint o bethau addawol i Prestatyn. Mewn a hi tuag at... O, mae'r golwg di gollwng ni eto. Di anelu tuag at Hayes oddi. A fe gymrodd i 3 lygad oddi ar y bel, dim amheuaeth am hynny. A dydi o ddim wedi cael yr hanner gorau. Na, ti'n wedi cael lot o bethau i wneud, a dyna safon canolbwyntio di peth mor fawr efo golwr de, ac eto, ti'n mynd disgwyl rhywun o safon i ti i ollwng honna. Just tynnu lygad oddi wrthi ar yr eiliad ola. Neb yn neidio i flaen o, neb yn ei pwysa arno. Un o'r golwyr mwyaf profiadol yn y cyngrair cenedlaethol. Di ond i colli rhyw 4 gêm yn uwch gyngor Cymru ers 2007. Ond mae rhywbeth ar ei feddwl o. Un o'r golwyr gorau hefyd yn y gyngrair. Stones. Dysgu ni Edwards at Chris Jones. Sgoriwr y gol dramatig nath y bel dros yr Ystlys. Oedd ddim byd yn mynd yn iawn i Fangor hyn o bryd. Mae'r modfeddi yn cyfrin i herbyn nhw. Ac mae'n paratoi'n barod, mae'n siŵr a be i ddeud ar yr egwyl, ond bron i chwarter awr tan hynny. Davies, pwy sy'n rhedeg, pwy sy'n erlyd, Parkinson, a pwy sy'n gorau mynd efo Johnson. A di Johnson ddim yn mynd i gael dim byd heb o'r gweithio amdano fo pnawn. Mae nath o'n dda fanna, Hayes a Davies yn mynd efo'r un bel. Da ni sôn am cyflymdra y ddau yna iawn. Go iawn fan de. Mae'r ddau
efo'r agwedd penderfynol i gyrraedd na gyntaf hefyd. Dyna pan mae'n mor diddorol gwylio y ddau, erwydd mae Michael Johnson di arfer ennill mewn fewn yn y tackles, ond mae Parkinson union rhan tebyg efo yn ei feddwl, gorfforol, taldra, cyflymdra, bob dim. Ac o'n i'n sôn am Johnson fanna, a dda i di sôn eisoes am record Neville Powell o 8 gêm ar 20 yn y cwpan yma. Mae Johnson wedi chwarae bob un o hynny. Bob un ohonyn nhw. Mae'n drosodd ar Price. A di'r dyfarnwr yma, diolch di methu dim byd. Dwi'n siŵr sy'n mi ddangos cardyn felen. Chris Roberts, dwi'n meddwl oedd i fewn efo Price yma hyn. Oedd wedi dod i fewn o'i safle chwith yn y cefn. Ac oedd y bel yn yr awyr, a Price yn siŵr tynnu i lawr. Edrych a diwan, mae'n sarther i droed o mae o. A sa'n pwrpas iddi, damwain ydi o, erwydd, dwi'n chwilio amdano fo, mae ben o'n yr awyr, mae'n lygod ar o bel, felly dim cardyn fel un yn diolchgar drosto ni. Ie, y dyfarnwr di galw hwnna'n gywir. Pregeth yn ddigon. Price a chyfle i gosbi. Cic da arall ar tro yma. Mae'r bel yn glynu yn wylo Leeds ar i'w floedd eironi gan gefnogwyr Bangor. Dyna byd o les iddo fo. Neith. Gibson a Davies. Dyhaiwr profiadol iawn yn mynd am yr un bel, a mae Davies di gyd yn dda fanna. Mae Davies di gyd yn dda i ennill y gig gornel, ond chydig bach o ryw gicio a braffu ar ôl hynny. Mae Gibson di aros lawr, mae y cyfan di digwydd o dan drwyn y dyfarnwr cynorthwyol. Nath o ddigwydd mor sydyn, edrych ati, mae jyst... A ochr les nath neu cysylltiad efo Neil. Mae Neil mynd i llawr iawn, mae'r ddau fan hyn i ariw. Dim byd. Yna'n byd yn un o'r gweud. Dim byd. Nath o neu cysylltiad, ond... Oedd o, damwain. Y gic mewn tuag at y smotyn gwyn. Peniad da allan gan Wilson, dwi'n credu oedd o. Ie. Nôl i mewn gan Johnson. Y bel tu hwnt i Parker ag i Sim. A chit gol fyddi, ond wel, mae'r elyniaeth, mae'r ffrio rhwng y ddau dîm yn hysbys bellach, ond i fod yn deg ag Davies, dath o'n byd i Gibson, a mae Gibson wedi bod yn ganol gymaint o y ffrio sydd wedi bod rhwng y ddau glwb yma. Mae o'n llawn angerdd. Ia, ti'n iawn ag Prestatyn 9 munud i fynd tan yr egwyl, a fydden nhw igon hapus ffordd mae perfformiad nhw. Ia, dyn nhw'n adeiladu ar y gol gynnar na, ond maen nhw wedi reoli meddiant y gêm. Y cysur o bosib i Fangor dim ond 2 gwaith. Mae Prestatyn wedi cadw llechen lan y tymor yma, a'r 2 gwaith ar ei tomen ei hun. Felly falle y bydd hynny yn rhan o bregeth seicolegol Neville Powell. Ond dwi'n falle nad ydy o'n darllen ystadegau. Dwi'n siŵr bod nhw'n gorfod dyddi yma. Wel, maen nhw fod i. Seicoleg. Un cefnwr at gefnwr arall ag at Chris Roberts. Pob un o gemau Cwpan Cymru. Mae wedi bod yn nhw. Bel at Edwards, a mae o'n brysur. Weithiau ar y dde, weithiau ar y chwith yng nghanol caina. Wastad ar gael. Ag eto, pwy di'r targed? Pwy di'r niwsans? Parkinson. Johnson a Edwards yn rhyngddyn nhw yn clirio'r bel. Dwi'n mynd hoff o gweld 2 amddiffynwr mor acos i'w gilydd. Un camgymeriad bach. Gibson, Parker a Wilson i agor na drosed bach ar bigyrnau Gibson fanne gan Davies. A mae rhaid i Davies fod yn ofalus. Mae Bangor angen o ar y cae. Yndyn. Mae'n cwestiwn am hynny, os ydym wedi cael dod yn ôl i fewn ac i'r gwpa yma. Dwi'n dall, sa fi yn rwystredig sa'n fi allan yn chwarae Fangor praw yma. Price, rheoli'n dda, Parkinson a Johnson. Johnson yn gwneud digon, dim ond at Stevens. Mewn at Price eto, Parkinson. Unwaith eto, Johnson. Bydd y ddau'n cysgu'n yr un gwely heno. Bod mae'n agos at ei gilydd. Jones. Methu hennill i Parker yn hamddenol aros amdani hi. Sim yn ei dynnu o nôl, a mae Sim yn cwyno bod Stevens di ffigio.
A dyna, mae yna wen ar wyneb un a mae'r llall yn gwgu a mae hynny yn crynhoi tymer y ddau dîm ar hyn o bryd. Mae Prestatyn yn llawen a mae Bangor yn flin. Ie, mae angen dangos i fi'n bach o ffeit gan Bangor wrth gwrs i ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Dim ffordd yna, ti'n dod llwybro fo, reid o mewn meddwl cywir. Ni'n cael dylanwad a effeithio'r gêm yn fwy na reid trosedd i ffwrdd. Ross Stevens unwaith yn hagor i gymryd y gic. Wilson, un bach annisgwyl. Bron yn annisgwyl i Wilson. Stevens arall. Stevens ifanc Anthony sy'n ar benthyg o'r Exam. A mae Les Davies yn gwahodd Sim i edrych ar ôl i erlyd hwnna. Mae Sim yn gwneud digon da i ennill y tafliad oddi ar Hayes. Llawneg ni, mi'n eitho da weithio i chdi. Yn sicr o hynny. Roberts. Digon o le yng nghanol cae gan Ryan Edwards. Sa gol i Fangor nawr yn gwneud pethau'n ddiddorol ar gyfer yr ail hanner. Mae be gan Brownhill. Brownhill amser i edrych. Mae ddim yn bas digon da. Dod ar Roberts. Roberts yn tanio. Mae'n tasgu nôl at Les Davies. Digon o le ar y dde. Edwards i yno. Edwards yn curo i ddyn yn rhy hawdd. Cyfler ar ber at y postyn pell yna. Roberts yn cael ei giro yn yr awyr gan Davies. Ac i fi mae Chris Davies wedi cael gêm ardderchog i Prestatyn ar ochr dde y cae. Do tad, a dim yn hawdd bod yn unig chwaraewr i lawr yr asgyll lle yna yn gweithio o focs i focs. Chris Jones yn croesi'r bel. Oedd hi'n bwysig bod y peniad yna gan Ross Stevens allan gan Hayes, cyfnod o bwyso gan Bangor. Gibson di edrych o'i gwmpas, di gweld bod neb yn amser ereoli'r bel a mae bason gywir at Parkinson a mae Parkinson at Price. Mae Parkinson yn cael ei dynnu nôl. Mae'r dyfarnwr yn chwarae'r fantes a mae'r dyfarnwr yn dweud wrth Johnson, dwi wedi gweld honno ddoi nôl at y tîn y man, ond mae'n gadael i'r gêm lifo. Fain wrth i Parkinson cyfriau cyntaf ddim yn gorau, wedyn Johnson i fewn o fo'i droed. Gath Parkinson blaen i droed iddi. Ond y ddain yn nhw rhyw reslo wedyn. Yn y 5 munud ola o'r hanner cyntaf. Prestatyn yn dal ar y blaen ers y 30 funud. Y gol gan Jason Price. Ryan Edwards. Mewn at Sim. Gafodd am gafel ynni, ond mae'n gig gornel. Hayes yn ei digon. Oedd Hayes yn gwybod bod o ochr anghywir i Sim yma yna. A nath o just ei ddisgwydda'n glefar i fewn i cefn. Wel, mae'na gardyn melyn. Dyma y digwyddiad yn ei sôn amdano fo pan dynnodd o Parkinson yn ôl. Ia'r ddain yn edrych yma'n. Dwi o'n yn gyffredau cyntaf gwych, a mae'n cael yr ailyn sydd i fewn i Price rwan mae ei ffwrdd. Mae Michael Johnson wedyn yn rhyw afal yn efo. Michael sydd wedi cael y gardyn melyn yn efo, wylio hyn. Mewn â hi, tuag at Molly'n cael ei ben i'r bel. Wilson yn ei gwylio hi a Wilson yn ei bugeilio hi. A mae'n gig gornel arall. Ond mae hyn yn well gan Bangor. Be mae Prestatyn wedi mynd i wneud trwy'r gêm ydi slofi arafu tempo. Bangor yn ôl efo tempo sydyn i'w gêm nhw. Amser da i Fangor sgorio, dim amheuaeth am hynny. Y gic i'w chymryd eto gan Damien Allen. Les Davies. Oedd y targed, mae'n cael ei chlirio dim ond at Ryan Edwards. A rhywsyd mae'r cysau coch yn ei chlirio, mae hwn yn gyfnod da o bwyso gan Bangor. Damien Allen eto. Amddiffyn da, amddiffyn ardderchog. A Chris Davies o fod, nid ar yr ochr dde, ond ar yr ochr chwith y tro yma. Ac yr un mor effeithiol. Ifanc ydi o, ond na ddweud un peth amdano fo. Dwi'n mynd i llawr yn aml. Mae'n gyflym, mae'n gwybod fydd neb fynd mewn ras efo fo, felly mae'n jyst aros ar ei draed. Allen. Edwards nôl at Allen. Ia'r hediad. Edwards i creu chydig bach o le iddo fo. Ond Wilson di mynd efo fo'n disgyn i Ryan Edwards neu'n hydrach i Sim, a Sim yn chwilio am y cyfle ar gydio. Wilson sy'n glynu ato fo fel gelen. Chydig bach o gamddealltwriaeth fanna. Oedd hi bron yn bas dda, ie. A mae Powell yn gwybod oedd na gyfle fanna. Ie, ti'n dweud camddealltwriaeth, ti'n iawn. Ond dyna di'r gwahaniaeth e, lle mae Prestatyn ar yr un un meddwl pan maen nhw'n ymosod, a dydy Bangor ddim. Ti'n gwybod? Pas eto, Chris Jones yn dod yn fer i gael i'w draed, Sim yr eiti i fewn i'r bwlch i ddiforedag arni. A mae'n beth anfarth mewn tîms di, pan ti ar yr un un meddwl a'r chwaraewyr dod o gwmpas. Y bel mewn at Jones, Jones yn cael ei lorio, y dyfarnwr yn edrych ac yn gweld tacl deg arall.
Ac unwaith eto, oedd ar union fan ac oedd Dave Haves fanna yn arwr dros Prestatyn. Wel, sôn am tacl capten yma hyn, gwarchod i'w dîm, Hayes yn dod ar draws, mae o'n llithro i fewn a just cael sowdl i esgyd ar y bel a dim Cwpan Cymru a Chris Jones chwarae teg ddim yn gofyn am hyn. Yn sicr mae Bangor wedi cael hyder o'i chwarae yn y 7-8 munud diwetha. Nhw sy'n gorffen yr hanner cyntaf yma yn gryfa, dim amheuaeth am hynny. Ac wrth gwrs, maen nhw'n mynd i gael eu cyfnod da. Roberts, Morley at Allen. Edwards, Brownhill, digyn o leg am Brownhill, mae Edwards efo fo, mae'n basbach i'w lwybr o, angen y croesiad yn chwilio am Les Davies! Arbediad cwbl wych gan John Hildant, a di Davies methu coelio, un cawr yn rhwystro'r llall. Wel, symudiad o'r textbook, gwych gan Edwards, peniad Les yn berffaith, sydd i gornel ycha, a sut mae John Hildant, mae'n cymryd 2 gam i'r dde, a just yn ymestyn i gorffau fraich a cael ei law iddi. A mae'r bediad un o goreion y tymor. A mae'r dyfarnwr am weld y gic yn cael ei chymryd eto. Mae Hayes yn cael ei alw at y dyfarnwr. A mae Hayes a Roberts am gael gair bach. Wilson ydi o, nid Hayes. Gair yn ei clustio nhw'n ddigon. A da ni yn yr amser ychwanegol. Y bel at Edwards. Edwards at Sim. 2 funud o amser ychwanegol sydd wedi cael ei ychwanegu. Oedd hwnna'n hawdd. Oedd hwnna'n hawdd. Ond mae John Hildant, dwi'n siŵr, yn dal i gofio y funud a fi. Uchafbwynt o bosib ar hanner cyntaf yma. Oedd yn sicr, ond mae wedi gwneud arbediad o'r Cwpan Cymru gofio, a da ni'n deud uchafbwynt oherwydd mae'r arbediad yma, de. Mae hwnna, mae bob dim amdan y symudiad yn berffaith. Mae'r croesiad, mae'r 2 neu byn i'n lawr o dde yma, Ryan Edwards, penles, pwer tu ôl i, syth. So di medru gosod i'n lle gwell nasa, ond am arbediad. Pas dda gan Davies yn chwilio am Roberts. A mae'r bel gan Wilson sydd wedi gyd yn dda at Price at Davies. Mae Davies wedi cael yno o flaen Brewerton. Mae'r bel yn dod i ran Parkinson, oedd o ddim yn cam sefyll, mae o'n anlwcus. Ac oeddech chi'n gallu dweud o ystym Parkinson, mor rwystredig oedd o. Nath hi'n cweid rhedeg iddo fo. Ie, maen nhw dal yn medru bod yn fygyddiol efo'r blaenwyr yma. Sam cwestiwn am hynny, ond Bangor sydd yn gorffan yn gryfach yn y hanner cyntaf yma, oherwydd maen nhw wedi codi tempo'r gêm. Davies. Hunt yn galw amdani, a gwyddoch chi be, mi allech chi alw'r hanner cyntaf yma'n stori y 2 golwr yn gallach Lee Idzi a'i gamgymeriad o bosib yn rhoi y cyfle cynnar i Prestatyn fynd ar y blaen, a mae o wedi bod yn sigledig, ac ymhen arall y cae, y cawr John Hildant wedi'r rhwystro Bangor ddwywaith. Bagled bach ar tu ôl fanna gan Roberts a'r Price, fydd yn bris ar Prestatyn i gymryd hwnna'n wirion ar y llinell hanner. Oedd o'n mynd i'r un llen y gwaith, oedd o'n gwynebig ôl i hyn. Ac sef wedi medru gael y gardyn felen i ddeud, mae wedi cael y gardyn felen. Sim sy'n cael ei amgwyno. A'r heswm mae Sim yn ei chael ydy bod wedi cega. Ti wedi cega unwaith, ti wedi cega ddwywaith, ti wedi cega deir gwaith, meddwl fo. A wast un, Ali. Sy'n ddim mor flin fel reolwr. Am y sodwr, os ti'n mynd i gael y gardyn melyn, gael am wbeth go iawn. Gwerthu gael, Malcolm yda. Cyfle ola y gêm, dim amheuaeth am hynny, da ni'n ddofn dros y 2 funud o amser ychwanegol. Yn ormod o bwysau ar y gic yna, ac mae Kevin Morgan yn galw diwedd ar hanner cyntaf llawn cyffro. Y cychwyn perffaith i Prestatyn oherwydd hwn, Jason Price yn ei rhoi nhw ar y blaen ar ôl camgymeriad gan Lee Idzi. Wedi fe gafodd Bangor yn cyfle i ddod yn gyfartal, Morley a Cwpan Cymru, ond honno'n cael ei harbed gan arwr Prestatyn yn yr hanner cyntaf yma. Y sgôr ar yr egwyl, Prestatyn 1, Bangor dim. Sut deimlad dybed? Ydy gwybod bod yna 3 chwarter awr rhyngddoch chi a hanes. Dyna sy'n gwynebu Prestatyn. 3 chwarter awr rhyngddyn nhw a chodi y tlws yma am y tro cyntaf yn ei hanes. Ond mae'r 3 chwarter awr yn mynd i ymddangos dipyn hirach na hynny ar sail be welson ni gan Bangor.
tua diwedd o'r hanner cyntaf. Y drafodaeth ymysg y gwybodaethon oedd a bydden ni efallai cyn bo hir yn gweld Les Davies yn cael ei symud mwy ganol y llinell blaen. Ac y bydde Bangor o bosib yn newid i 4-4-2 yn go sydyn. Ond mi gymyn i olwg, mae'n siŵr, ar y 5 agoriadol yma a gweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Y bêl gan seren yr hanner cyntaf o bosib Chris Davies, ond mae hynny o bosib yn galed ar John Hill-Dunt. Hynny am ddeud ti'n anghofio am John Hill-Dunt yn barod. Sy'n anodd anghofio am John Hill-Dunt am sawl rheswm, ond mae hwn wedi chwarae yn gampus. A fe ddidd o gadw i safon canolbwyntio am 3 chwarter awr arall. Taswn ni'n cael pint gan gymaint sydd bob un sydd wedi deithio fi'n ystod egwyl, mae yna wastad un cameriad yn John Hill-Dunt. A fas fi ddim yn deud hynny wrtho fo, tas fi'n ei weld o mewn rhyw dwnnel tywyll chwaith. Gibson, nôl at i gapten Hayes. Parker. Davies. Davies a chyfle i chroesi hi. Ie, ti di sôn am greu hanes do. Yn llawer yn ôl pan oedd Prestatyn ddod i fyny i gyngrair genedlaethol wrth gwrs. 5 mlynedd yn ôl ddoth nhw i fyny. 2008, gath nhw dyrchafiad. Gwyn Piers Owen, ti gweld gymaint. Efo'i hoff dîm Bangor, di cyfrannu gymaint, mae'n rhaid deud hefyd, i Hynt a Helen ti hoff dîm, di llusgo nhw allan o ambell bydew, a di mwynhau munud da hefyd. Do, tad, di wneud gymaint i'r glwb yma. A dal yn bresenoldeb Bangor, Mr Bangor. A mae'n Mr Prestatyn, fel maen nhw'n dweud, Neil Gibson ar y cae. Dyna maen nhw'n ei alw yn y dre, Mr Prestatyn, acos y holl welliannau mae wedi gwneud. Mae hwn yn symud bach twt bron a bod yn effeithiol, ond yn y diwedd, Liam Brownhill yn methu cadw'r bêl yn fyw. Ie, Bangor nath orffan yr hanner cyntaf yn gryfach na dwi'n Neil Gibson, clip yn y fo yn sydyn. Dwi'n di cael llawer o ddylanwad ar y gêm yma. Parker. Pas dda gan Parker. Allan ar Parkinson. Sy'n wastad gan honna di goredig. Ddos ar yslis, a di tafliad fyddi. Roberts. Roberts o'r chwilio am Jones. Jones yn gyda'n gadw honna'n byw. Ond, tasach chi'n chwilio am gyfraniad mwyaf Gibson, mae e weld, mae'n debyg yn agwedd y tîm, ac mae tasau bersenoliaeth cystadleuol o, di treiddio i bawb yn y tîm dros y blynydde. Ie, dim just agwedd fod i'r calon y tîm, fo sy'n gweu fel arfer pethau o ganol cae i'r llinell flaen. A'r opsiwn gwahanol sy'n gan fo tymor yma di Parkinson yn hir, os eisiau fe gyfnda, neu fyny i Jason Price cael gafel y bel a wedyn cael y cymorth o ganol cae. Ond Neil Gibson, mae bresenoldeb ar y cae, y ffordd mae'n siarad efo'r chwarae. Mae'r chwarae wedi'n edrych i fyny iddo fo am yr ysbrydoliaeth. Camgymeriad rhwng Morley a Brewerton fan'na, a ddau'n sbio ar ei gilydd. Ac Brewerton sydd wedi ennill Cwpan Cymru ddwywaith efo'r Hela a ddwywaith efo Bangor. A mi gollodd o 1 rownd derfynol am roi penelin yn... Oherwydd bod wedi cael penelin gan Neil Gibson, mae'r bêl gan Jones, a Jones yn ergydio, a wyddoch chi be? Gwell gan Bangor. Les yn gweld ei hun, oeddech chi gweld arhediad o'r chwith yma i'r canol, ennill y peniad, Chris Jones yn amseru'n berffaith, cymryd gambo bach fel ymwysodwr, cyffyriad cyntaf fo, i fyny'n yr awyr, mae'n cymryd ti yn gyflym, edrych a, jyst cymryd yn ergyd, fel blaen i droed, dipyn bach mwy angen, jyst i godi hi dros John Hill-Dunt o'n gwell gan Bangor, a gwell gan y dyn yma Chris Jones. A sawl gwaith welwn ni Hill-Dunt yn rhwystro Bangor eto, debed. Y cyffyriad cyntaf gan Chris Jones, y ffordd nath o ymestyn i droed i gael y cyffyriad oddi wrth Hayes, yr amddiffynwr, a gael yr ergyd, ac yn just hanner eiliad bach mwy yn y marn ni i gadael y bel o lawr, i cael mwy o bwer tu ôl i'r ergyd ar y gol. Welon ni do yn y rownd gyn-derfynol, sydd nath yna weithio fel Les Phillips yn penio a'r dyn yma'n sgorio. I gyd o'r seintiau newydd. Dyna o drama y rownd gyn-derfynol. Lle mae drama rownd derfynol yn mynd i ddod, debed Brewerton ar ergyd.
Oedd na wiriad yn doedd. Felly cic gornel fyddi a Brewerton yn gorau derbyn. Wel, os da chi'n mynd I gam gicio, waeth gael cic gornel allan ohoni. A mae'r gic yn cael ei chymryd gan Damien Allen. Ac eto chwaraewyr taw. Bangor I fyny. Sim, Les, Brewerton, Morley. I ganol y cawl. Morley, dwi'n meddwl. Morley gafodd hi. Oedd y penyd yn rhydd yn doedd, ond oedd o dan y bel. Ac oedd o dan y bel ac oedd o'n ganol. Ti'n gwybod cyrff o bobl doedd. Ac oedd o'n methu cadw lygad ar y bel yn glir. Dwi'n ddim yn cyrff sy'n gwmpas o fan hyn. Mae'n I gyd mewn rhyw. Mae'n y 4 neu 5 mae Hayes yn neidio neu digon. I ddim yn dynnu lygad o ddiwrthi. Ddim siawns o gwbl I gadw hwnna lawr. Yep. Ddim yn cael ei ddewis I chwarae yn yr amddiffyn, ond yn cael ei chwarae o flaen y 4 cefn. Y syniad mae'n debyg oedd I dawelu Gibson yn dweud. Dyna fe wedi bod yn meddwl Neville Powell. Bendant dyna be wedi bod yn meddwl Neville Powell. Maen nhw wedi cael y tactica yma yn gynharach yn y tymor efo Peter Hoy yn eistedd yna pan oedd Morley yn gorfod mynd yn ôl am bod James Brewerton allan o'r tîm. Ond mae wedi bod yn ei mor dda wedi dod â fo I fewn I ganolcau. Ôl beniad gan Davies. Allan gan Greg Stones. Stevens. Ac unwaith eto. Parkinson. I redith am byth. Oedd I ddim yn bel gorau yn y byd, ond oherwydd I gyfrymdra, mae'n mynd I wneud pêl sal edrych yn bel dda. Mae wedi bod yn brwydr mor dda ar hynny yma. Morley wedi bod yn lwcus yn allan ohono. A mae'n lledu'r bel ar Roberts. A mi fydd Bangor yn gofodlon efo'r ffordd mae wedi cadw'r meddiant yn yr ail hanner yma. Morley. Angen troi hynny yn fwy o fygythiad maen nhw nawr. Mewn teg at Sim. Hayes a ffynnu amdani hi. Davies yn defnyddio I gryfder. Gwneud peth yn anodd I Prestatyn I chlirio dim ond at Brownhill. Brownhill. A mae Hildent yn sgrechian oedd I ddiagos ataf ond oedd. Do, ac nath ni glod oedd fyny fan hyn I cael cymryd amheuaeth allan o'r awyr yn gynnar bod o'n dod. Pawb yn symud. Oedd un hawdd iddo fo'n y diwedd. Davies yn derbyn gan Gibson. Davies heibio i'r Robertson ardderchog. Mae Price a Parkinson yn aros amdani. Mae Davies yn mynd I hun. Oedd o'n cael ei wthio nag oedd. Oedd gyda fe hawl apelio'n sicr. Oedd o'n Chris Roberts ar ei gefno, ond doedd I ddim yn gic o'r smotin. Cymryd gormod amser nath o I wneud I benderfyniad efo'r dewis y bas. Peniad da gan Davies. Chwaraewch ymlaen mewn ddifarnwr. Di honna mewn drosedd chwaith. Ac mae'r dyfarnwr yn siomi'r ddau dîm o fewn munud. Dwi wrth y modd gadael gem injwr. A dyna be oedd ddim yn digwydd falle gymaint ag y dylai ddigwydd cyn yr egwyl. Damien Allen. Brownhill. Davies eto. Davies yn geid yn dda. Ond amddiffyn Prestatyn yn effro. Na Stones di ryw arafu ar ôl chwarae ran fanna, ond dyna cyfamser ar bel gan Gibson fyny at Parkinson. Parkinson yn cael ei faglu gan Johnson. A dwi'n yn siŵr ydy Johnson di brifo yn wael fanna. Mae wedi tynnu rhywbeth ath o lawr yn syth gan afel yng nghefni goes. A mae hon yn foment bwysig I Fangor. Pa mor wael i'r anaf yma? Wel, ti'n gwybod be, di Michael byth yn mynd I lawr. Dio byth yn colli gema tro anafiadau. Ond mae yna rhywbeth I ddigwydd yn fan hyn, de. Yn gwylod I llun yn y garo, dwi'n siŵr o hynny. Lle mae wedi bod mewn ras efo Parkinson. Mae wedi, wel, di ennill y bel yma. Wrth efallai reid y drosedd, wrth trio reid y dacl I ffwrdd. Mae'n gafel tu ôl i'w goes. Dwi'n gobeithio yn arw dydy hon ddim yn anaf anifir iddo, ond mae ben glin o ag tu ôl. Wel, ar hyn o bryd, mae'n anodd dychmygu y bydd Johnson yn dal I chwarae. Do byth mynd lawr. Os yw'n mo'n codi'n sydd. Wel. Mi oedd na sôn oddi ar y faint bod hwn Sean Edwards yn mynd I ddod ymlaen fel eilydd ag o bosib yn lle Chris Jones. Ond fydd na newid meddwl rwan. Bydd rhaid nhw ddisgwyl. Dwi'n gwybod am ddiffynwr Di Michael Johnson. Ond Mae cyfle fan hyn I ni gael golwg ar yr hediad na gafodd Chris Davies. Gafodd ei ddal hwn dau feddwl, ond oedd na gic ysmotyn fan hyn? Nag oedd, chwarae gwych ganddo fo fan hyn. Wan, mae'n gyfer 1, 2, 3 eiliad I groesi'r bel. Does a ddim byd yn ni.
Chris Roberts yn just plygu mewn iddo fo rhywbeth. Dwi'n na ddim yn gico spotyn. Oedd hi'n debyg iawn i'r un efo sim yn yr hanner cyntaf yn doedd. Nawr, mae Johnson di gadael y maes a mae rhaid i Fangor baratoi am ddiffyn y gic yma gan Stevens hebddo fo. Felly 10 dyn Bangor. A mae Stevens di dangos cyn hyn mor ddadio efo'r ciciau wedi anelu ar Price, fe fethodd Price am anteisio, a mae Price efo'i brofiad yn mynd i wybod, a mae Gibson yn mynd i wybod bod oedd i cael mwy nag un cyfle i ymestyn mantes Prestatyn pnawn yma. Oedd y pwer yn ei gwaddu ymosodwr cael y cyffyrddiad mwy o bychan arni i jyst i helpu ymlaen am y gol. A sa'i wedi bod yn gorfod o sioc oherwydd oedd hi mor agos i Itzi. Sa'i wedi bod yn gol, dwi'n siŵr. Mae Johnson wedi dod nôl mlaen i'r maes, felly mae rhif 6 Bangor. Johnson yn ei ôl a gwrandwch ar floedd cefnogwyr Bangor. Maen nhw'n gwybod mor allweddol ydy i ddychweliad o efo Parkinson yn llinell flaen Prestatyn. Ac o'n Neville Powell ar yr ochr yna'n gweiddi a gofyn mynd siarad efo Michael dal i fod ar yr ochr. Wyt ti'n iawn, mae wedi weiddi fwy nag unwaith ac os yn amlwg mae am roi bob cyfle, ond os na ydy Johnson yn iawn, mae'r dyn sy'n efo fo, dyn sy'n ar ei ysgwydd o Parkinson, mae o am fod yn greulon a mae o am fanteisio, dydy. Mae o'n, does a ddim lle pnawn yma iddo fod cam yn llai. So mae gynnon nhw efallai Morley ar y cae sy'n symud Morley yn ôl i ganol amddiffyn. Dim partneriad berffaith Brewerton a Morley. 2 gawr, dim cyflymdra o gwbl. Hayes at Parker. Stones nawr te, dyma'r ras gyntaf, dyma'r prawf cyntaf. Wel, mi gafodd ei ben i'r bêl. Nath o ryw gicio fatha ebol ar ôl penio'r bêl, dipyn bach. Oedd o'n i gwarchod ti, oedd o'n i watchad ar ei ôl i dipyn bach. Sut oedd o'n neidio i fyny a dod lawr arni. Wilson at Price, Price at Gibson, oedd yna dacl hwyr ar Price fanna. A gesiwch pwy oedd o. A be mae eisiau gwneud wrth gwrs, di atal y dyn cyn bod i'n mynd y ras, mae'n debyg. Yn y man ni, yn am llawer yn on. Mae'r bel yn 50% i'r ddau. Michael a Jason i fewn, Jason yn neud mwy o ni. Wilson, cymryd y gic yn sydyn at Parkinson sydd ddim yn cam sefyll. Oedd Parkinson di symud i le da fanna. Mae'n tirau troi Johnson, angen cymorth, mae Stevens efo fo. Sbiwch ar y ddawns, fatha 2 bain yn dawnsio. A Parkinson yn cael y gic gornel. Y gwahaniaeth am y dyn yma tymor yma ydy, diom yn gorfod dibynnu ar chwaraewyr eraill i wneud cyfleon iddo fo. Mae'n medru creu nhw i hun a sgorio goliau. Da ni weld o'n dwnsio fel ti'n deud, just trio symud cydbwysedd Michael Johnson, Michael yn neud yn dda i am y dildio'r cic gornel. A dyma y newid oedd Bangor wedi fwriadu i wneud. Y bachgen sy'n gadael y cae ydy Chris Jones. A'r bachgen sy'n dod ymlaen ydy Sean Edwards. Wel, Jones oedd arwr y rownd gyn derfynol. Dydiom di bod mor amlwg nawr yma. Na do, un ergyd yn gynnar yn yr ail hanner na. Hanner ergyd, fel fi ddeud. Hogyn lleol. Oedd o'n dda iawn iddo fo'i hun. Hogyn lleol, Sean Edwards yn arwr. Nawr te y gic at Stevens. Stevens mewn, chwilio am Hayes oedd i fyny. Stones. Ross Stevens, nôl at Stones. Mae Stones yn geid yn brasgamu ac yn croesi. Un beth da ni weld yn wahanol rwan, mae Sean mwy o asgellwr na mae Chris. Mae Chris yn medru amser i'r rhediad da o ganol cael lawr y dde. Ond na ni weld hanner cyfle gan, wel, yr rhediad da yma gan Stones. Y croesiad yn mynd tol i'r go, felly methu cadw ar dyn y chwarae. Ond bydd yna fwy o croesiadau dod i mewn rwan. Sim yn y gyfle fan hyn, mae Sim yn clir. Sim! A mae rwyd i hun gan Chris Davies. A mae Bangor yn gyfartal. A mae'r dyn sydd ddim yn heiddi sgorio gol i'w rwyd i hun wedi gwneud hynny allan coelio. Mi ath y bêl tu ôl i'r amddiffyn. Sim oedd yno. Mae Bangor nôl yn y gêm. O faint o weithiau da ni wedi gweld hyn tymor yma. Les efo'r peniad, Sim yn amseru yn berffaith. Wedi yn cael ei benni ddi'r cyffyrddiad cyntaf na, so wedi mynd i mynd lawr y fan hyn am cicrin, nath o ddim. A nos o'n i draed da iawn fo, yr ergyd a draws y gol i lle iawn, ia. Ond oedd o'n gwybod hefyd, oedd o'n ddim yn mynd i mewn i'r gol. Ond mae Chris Davies Drian yn trio ni chlirio efo un droed. Mae'n taro llall a mae'n mynd i mewn i'r gol. Wel, mae gynnon ni gêm rwan.
am ddrama. Am ddrama. Davies a Sim yn cydweithio. A'r Davies arall yn i'r hoeddi yn yr hwyd. Oedd Bangor angen hynna. A mae'r cefnogwyr nawr yn fwy swnllyd na maen nhw wedi bod gydol y prynhawn. Gibson yn derbyn gan Parker. Edwards yn ceisio ei gael lawr. Gibson at Wilson. Pwy sy'n mynd i ymateb orau nawr i'r digwyddiad yna? Dwi'n gwybod sut, mae Michael Johnson dal ar y cae a dal yn cipio'r peli yma. Davies yn chwilio am Price. Morley. Gwaith bach da gan y bachgen ifanc Anthony Stevens. Sy'n mae Prestatyn mynd i ymateb. Ross Stevens chwilio am Parkinson, mae'n cael ei rhyngipio. A faint o hob fydd y gol yna i Fangor. Maen nhw wedi bod yn rhyw fygwth, maen nhw wedi bod yn cael cyfnodau o feddiant. Sim eto. A pan mae pethau'n mynd o'ch blaid chi'n sydyn, da chi'n meddwl bod popeth yn bosib hyd yn oed hynny. Mae Sean Edwards yn sgrechian pam nes i fynd i fel i fi, ond fel blaenwr, sa fi yn union wedi cymryd y cyfa ar, ond dim ar tu allan i droed dde. So oedd hi mwy naturiol efo jyst swingio yr un droed chwith a ti yn cael yr ergyd i fewn yn edrych ar hein wan. Ydyn maen nhw yma, a maen nhw'n cael eu clywed. A dyn nhw wedi bod mor hapus a hyn ers 2 funud cynta'r gêm, ac ers hynny mae Prestatyn wedi bod ar y blaen, mae Davies yn chwilio am Sim sy'n cam sefyll. O faint o ffyddlon ydy'r cefnogwyr mae trwy'r tymor gyda Bangor. Cefnogwyr gorau y gyngrair, dim cwestiwn am hynny, ond dim byd i weiddi llawer braw ma tan y gol. Ti'n clywed nhw rwan. Parkinson. Gibson. Parker. Pas hyfryd. Parker! Arbediad da iawn gan Idsi. Ac mae Idsi di gwneud yn iawn am ei gamgymeriad yn yr hanner cynta. Oedd hwnnw'n symudiad ardderchog am Prestatyn. O'i pel da ni'n ddisgwyl gan Gibson de. At Parker. Di wneud hedian da ni'n arfer gweld hefyd. Fo efo cyffyriad cynta rwan. Blaen i droed. Idsi! Faint o gyflym mae o gorfod bod. Yma na i gau y bwlch a wneud yn arbediad. Gornel yn cael ei chwipio heibio pawb am yna gyfle fan hyn i Fangor i chlirio hi. Brewerton. Fyny tuag at Sim. Olbeniad. A chyfle i Prestatyn dod eto. Mae wedi goroesi'r storm. Y storm oedd yn siŵr o ddod ar ôl ildio'r gol na. A mae yna ryw lyfnder, ryw pasio nhw eto mae'r bil gan Gibson. A mae Gibson yn gweld Price yn mynd, ydi honna i drwm, neu di Price yn mynd i chyrraeddu. Sa fi wedi disgwyl i Price ddyfawrhau fwy na hynny. Wel, mae Neil Gibson yn gofyn tha Kevin Morgan y dyfanwr. O, hwnna'n drosedd yn y fi ar y bas. Ie, nath o, roi fyny dipyn bach do, neu hawdd. Ond cofio di, oedd na amheuaeth mawr am Jason Price yn dechrau'r gêm a eilydd arall. A mae Bangor yn mynd amdani. A Morley sy'n gadael y cae, felly chwaraewr ganol cae ymosodol yn dod ymlaen yn lle chwaraewr ganol cae amddiffynol. A mae Morley, wel, ddim yn chwarae yn ei safle arferol, wedi gweithio'n galed. Wel, nath o'n neud i swydd mewn ffordd o Neil Gibson ar gyntaf. Mae'r ddau wedi canslo ei gilydd allan. Mae Booth yn mynd i gynnig rhywbeth gwahanol. Rwan, mae Bangor yn 4-4-2. Booth a Sean Edwards lawr yr esgyll. Sim ag Les Davies lawr y canol. Ac yn ganol cae Damien Allen yr Ryan Edwards. Felly, gwahanol siap, gwahanol patrwm, gwahanol tacteca gan y dyn yma. Ie, Neville Powell di meddwl. A Neville Powell di penderfynu. Dyma'r amser mae Sim yn gydna scores. Mae Sim yn mynd i hun. Unwaith mae'n troi i ddyn y fan hyn de, ti'n meddwl, oce, mae'r ongl yna nifir, yr unig ffordd i gyro'r golwr oedd codi dros fo. Dechrau di lle mae John Hildans mewn, deud ac llath o'i gol, codau dros fo i'r postyn bella, yndi mae'n sgil anodd, mae'n hawdd i fi ddeud o fama, ond fel blaenwr, pan ti'n ar yr ongl fel la, ti'n gwybod lle mae'r golwr heb edrych i fod. Gibson a Parkinson, hwn dau am ddiffynwr. Brownhill efo fo.
Ac oedd Brownhill wedi dod nôl i gynorthwyo Johnson fanna. Ond mae'n dafiad i Prestatyn, ond ni'n deud bod Prestatyn wedi goroesi storm. Dim mor hawdd iddyn nhw newid pethau nac ni Malcolm, mae'n dene ar y fainc ganddyn nhw, dydy? Wel, fel ys i ddeud cyn dechrau'r gêm, mae 11 allan o'i 12 chwaraewr cryfa allan yma ar y cae. Paul O'Neill wrth gwrs, efo anaf ddim yma heddiw, felly hwn ydy dîm gorau fo. Chwaraewyr ifanc iawn ar y fainc, di brofiad. Ie, o dewisiadau Neville Powell, dipyn cryfach, dipyn amlycach. Les Davies. Yna ir ar hwnna. Stones efo fo, mae Les Davies bron a'i chipio hi o'r angen yr ail ddyn. Ac Anthony Stevens oedd hwnnw. A dybed ydych chi sy'n hwyro bod y llanw yn troi o blaid Bangor. Yn sicr, mae'r gol yn rhaid hyder i unrhyw dîm. Rhyw gam arall i'w gêm nhw ar y funud. A maen nhw'n sy'n hwyro bod y peth yn bosib eto fyth. Unwaith eto sgrech gan John Hildant. Rhyfhau y bel. Wel, mae'n gêm hollol. Davies. Agorad hwan dydy. Ac pan mae Prestatyn yn cael y bel dal i fod, maen nhw'n dal yn edrych bod nhw ar yr un i'n meddwl pan maen nhw'n ymosod fel un. Parkinson a Roberts. A be mae rhaid cofio, nad un di Bangor ddim di bod gystal tymor yma. Ond dim ond y Seintiau Newydd wedi colli llai o gemau y tymor yma. Dim yn hawdd curo Bangor. Maen nhw'n cael llawer gormod o gemau cyfartal. Bel yng nghanol cae gan Edwards. Brownhill. Bwdd o'i flaen o bwdd yn derbyn, bwdd yn camreoli'r bel yn wael. A mae'r bel di mynd yn syth at Johnson. A lle oedd ganol cae Prestatyn fanna? Bwdd. A fyna lawiad fanna gan Ross Stevens. A tysa'r dyfarnwr yn bod yn llym fel efo'r ei carden felen am hwnna. A ti'n deud y fanna am ganol cae Prestatyn, mae'n 2 yn ebyn 3 wan. 2 gyda Bangor yna, a 3 gan Prestatyn. A mae Ross Stevens di gweld carden felen. Falle bod wedi bod yn lwcus. Lwcus iawn, Celyn Morgan yn cofio bod wedi cael un. Yr eilydd. I gymryd y gic, a sbiwch mor da i'r manw. Sean Edwards. Efo'i droed chwith am ar dyfarnwr. Yn gorau mynd i gael y bregaeth o fel siŵr o ddigwydd. So waith yr half o'i cwmpas o'r 4 postyn. Go iawn. Ti'n hwnna, 6 o'n nhw yn just gwrthio a tynnu crysa bob dim yn ganol. A mae'r dyfarnwr yn cadw llygad barcud ar beth sy'n mynd mlaen o gwmpas o smotyn gwynne. Peniad allan gan y capten, nôl at Edwards. Edwards bron a'i cholli Stevens. Gic gol i Prestatyn. Ie, mae eisiau cadw penna, y 2 dîm. A sbiwch, sa'n ni'n gallu bod yn edrych ar fainc tîm ysgol y bysan. Heblaw am Paul O'Neill, sef wrth i fod. Yn ei Chris Gwyn. Sean Edwards ar ymdrech gynnar. Ac mor aml, dyna'r ymdrechion gorau. Cymwch chi'n gynnar. Ia tad, ti'n ei sioc i'r golwr dwt. John Hildant ddim yn disgwyl o gymryd ti. Mae'n cyrraedd na gyntaf o drwch blewyn i gymryd y foli ar. Mae'n gorfod cymryd ti'n gynnar. Oedd o'n ymestyn i gorff, felly plygu nôl. Oedd o byth yn mynd i gadw hon i lawr. Ond un beth mae Sean wedi gwneud y well, mae wedi adio golia at i'w gema. Mae'n wedi bod fewn ag allan o'r tîm. Honna'n wael o ganol y cae. Ac am y tro cyntaf, Wilson oedd yn eog fanna am y tro cyntaf prynhawn yma. Da ni'n gweld rai o chwaraewyr Prestatyn yn ysgwyd i pennau yn cydnabod i beiau. Ac efo holl brofiad Cwpan Bangor. Dybedai dyna fydd y gwahaniaeth. Mae Johnson yn chwarae i weld yn iawn ers yr anaf na Wilson. Wilson at Ross Stevens. Ac unwaith eto, yn yr hanner cyntaf, o'r heinen gweithio, o'r heinen glynu.
Dwi'n just gofyn y cwestiwn. Gareth Wilson, mae gymaint o amser yn ganol gael. Just reola'r bel gynta, a dyna bas well. I dy gyd y chwaraewr. Les Davies. Gwyro'r bel yn chwilio am Edwards. Edwards a Hayes yn mynd amdani. Davies ni chlirio hi. Parker yno. Mae'n disgyn i Sim o hyfryd gan Sim. Ar ei droed chwith. Mae'n tasgu oddi ar yr amddiffynwr. Mae'n gyfle Les Davies fan hyn. Mae o'n clywed yr alwad. A do'n angen yr arbediad eto ergyd Ryan Edwards. Allan at Booth, di'r pwysau heb ddiflannu. Mae Booth di cyrraedd un yr rhy hawdd. Booth yn croesi. Ac am ergyd gan Edwards, am arbediad gan Hill Dunt. A mae yna gicio braffu fan hyn. Damien Allen yn gor-ymateb. Ia, Neil Gibson yn ei chanoli. Ia, Gibson yn ei chanoli hefyd, ond ti angen digwyddiadau bach i newid llif y chwarae. Bangor sy'n llwyrioli, a edrych a hwnna yn y gornel. Unwaith eto yn y gêm yma, da ni'n gweld John Hill Dunt yn cymryd 2 gam a wneud yr arbediad. Fel arfer, 1 cam a dim cyrraedd i, da ni'n weld o. Ond mae o di gweithio ar 2 gam a draws y gol, ti'n wneud yr arbediad. Mae'r bel yn dod i gan llath. Davies di cyrraedd fi'n yn dda. A da chi'n gwybod beth yn mynd drwy ben ond ydach. Oedd o'n gweld i gyfle i wneud yn iawn am yr hynlle gafodd o pan ddoth Bangor yn gyfartal. Ia, ddim yn ei llawer am hynny, mae rai fi ddeud, ond mae'n ennill y dacl yna, rwan, mae'n dod i fod ar ei droed chwith, dim mi o'r am. Oedd o'n ddim yn argoheiddi chdi bod o'n mynd i sgorio, neu mynd i daro'r gol i ddod. Roberts. Brownhill, pas dda iddo, lledu'r chwarae, agor o'r opsiynau. Les Davies, brwydro amdani hi, allan gan Parker. Oedd hwnna'n ymdrech gan Allen. A mae Bangor yn tanio bob cyfeiriad nawr. Mae nhw yn, ti'n gwybod be? Mae hon yn agosach na be mae o'n gadael ni wybod. Oherwydd mae hon ti'n yw 2 llath i ffwrdd. Mae'n cael gwiriad. Yli, yn wrth pen. Stevens, dwi'n meddwl ydi o. Ac ar hyn o bryd, mae rhaid i Prestatyn amddiffyn ac amddiffyn ac amddiffyn. O, maen nhw'n twll. Os allan nhw oroesi'r 5 i 10 munud nesaf falle. Gormod o bwysau ar y gicnau gan Sean Edwards. O, fydd o'n siomedig. Fydd Bangor, fydd y ddau yma yn oherwydd. Mae bob cic gornel yn siawn sy'n reid pwysau yn y cwrt 6 unwaith eto. Jonathan Ford yn ysbectol hael, prif weithredwr Cymdeithas Bêl-droed Cymru a Trevor Lloyd Hughes. Yn edrych fel dyn pwysig, ydy, a llywydd ei hun. Ac dyn sy'n gwneud gymaint dros bêl-droed yng Nghymru. Y cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, wrth gwrs. Ond mi oedd na bartion eraill yn sefyll yn Sir Fôn hefyd, wrth gwrs. Y bêl fyny chwilio am Les Davies. Davies ar ôl beniad Edwards. Mae Edwards di mynd fyny efo Davies. 2 ben yn taro Davies sydd wedi cael ei weitha. Mae'r dyfarnwr yn galw'r ymgeleddwr ymlaen yn syth. Damwain ofna dwi'n credu. Ia, di ddau yma chwaraewr. Sy'n mynd allan i frifo neb wrth gwrs. Ond Davies yn sicr sy'n cael ei yn waith. Mae'n cael Penelyn Sean yn ei ben. Mae'n rhaid chdi ddefnyddio dy freichau i fyny. Mae'n helpu chdi cydbwysedd hefyd. O le os ti'n mynd arwain efo dy Penelyn. Dyna beth dwi'n dweud bob tro. Wel, mae Jason yn stryglo go iawn efo ni. 35 mlwydd oed ac yn teimlo bob diwrnod o'r blynydde reini. Ie, cramp ydi o. Gath o ddamwain car y ddefnos yn ôl. Ac o'na ddim gobaith iddo fo chwarae yn y gêm yma. Ydw pan o'n i efo Neil Gibson dim merchan. Oedd o ddim yn chwarae. Felly bore yma maen nhw wedi gwneud penderfyniad. A dyma'r... Dwi'n mynd dallt hyn. Mae'r cradur di blino, mae'n gael cerdded chwarter y cae ddod nôl ymlaen. Ond fel na ma hi, falle eitha feddwl ddwywaith cyn mynd lawr fi ben ôl eto. Da chi wedi cael eich gorffwys, wedyn da chi'n blino eto. Ond fel na mae'n digwydd, mae'n digwydd yn rownd derfynol Cwpan Cymru fel ym Mhobman. Mae Merthyr wrth gwrs mewn gêm ail gyfle, y prynhawn mae hefyd. Un gol yr un rhyngddyn nhw a Hungerford. Ac un yr un ydi yma. Oedd ni agosau at y chwarter awr ola. Os na enw newydd yn mynd i fod ar restr enillwyr y cwpan. Neu ydy'r enw cyfarwydd yn mynd i gael ei grafu ar y cwpan eto.
Sean Edwards. Davies efo fo. Gwaith da gan Sean Edwards. A gan Davies yn hydrach yn erbyn Sean Edwards. A mae bel gan Parkinson. A Parkinson, oedd o'n i gadael i Wilson unwaith eto. Ddim cweit yn gweithio. Ddim ar yr un donfedd ar ôl bod ar yr un donfedd am gymaint o'r gêm. Roberts allan ar Brownhill. Ydych chi'n cael y teimlo bod Bangor yn ymestyn Prestatyn fwy yn yr ail hanner yma. Brownhill yn chwilio am Les Davies. Les Davies ar peniad lawr. Ia, ers bod yn newid siap y tîm. Sicr maen nhw'n neud hynny ag nhw sy'n edrych de. Bod yr awch a maen nhw wedi torchi Lewis ys y gol yma. Nhw sy'n edrych fel sgorio mwy na Prestatyn. Price yn dal iawn i goesa. Yn y crwn yn ganol y cae. Y cylch, fel y byd. Mae o'n grwn. A dal i rwystro Bangor mae hwn. A'r eironi. Yr eironi ydy fod wedi cael ei gyrra yn y diwedd gyda'n ei ddynion ei hun. Price, fe lawiodd o honno. Mae'r gem wedi bod reit gyfartal dydy ar ddau dîm tymor yma. Mi gath hwn i hel o'r maes wrth gwrs pan oedd y ddau dîm yma yn chwarae y mis Chwefror. A be oedd yr ail garden felen? Defnyddio ei law. A falle bod o eisiau gadael y cae. Ar y coesyn yn brifo gymaint. Os y well gan i dîm rheoli o'r erwyn mlaen i lefo, mae hynny'n sicr. Davies yn gadael y bel wneud y gwaith a mae'n disgyn i Gibson. Gibson yn gweld yr hediad gan Parkinson na. Dweud i arfer gweld llawer gwell na hynny gan Gibson. Ac ydy'r cae caled yma, ydy'r hael poeth yma yn cymryd mwy allan o Prestatyn ag o Bangor, dydwch. Wel, yn sicr, dyn nhw mewn cysylltiad efo'i gilydd rwan, maen nhw'n amddiffyn mor dim. Edrych allan mae'r bel, edrych allan mae'r tri cefnwr Prestatyn. Maen nhw yn chwarter amddiffynol nhw, a dyla nhw wrthio sydd fynd efo well. Maen nhw'n dechrau dod i fyny rwan. Maen jyst gwadd problemau hynna'n. Davies, Parker. A Roberts yna. Roberts. Edwards yn cael ei gyrra gan Davies. Parker. Oedd dau ddyn ormod iddo fo. A mae Roberts wedi canfod yr eilydd Edwards, a mae Edwards heibio i Davies. Mae hwnna llawer hi agos at y golwr. Ond tasa rhywun yn gorod darogan yn illydd nawr. Sa chi yn ffafrio Bangor, mae rhaid ar dystiolaeth o'r ail hanner yma. Sa chdi yn. Sa ddim cwestiwn am hynny, maen nhw wedi llwyrioli'r ail hanner yma. Un hanner cyfle i Michael Parker. Lle Itzi yn neud i fyny am y camgymeriad am y gol gynta. Ond mae dal yn un o'r un, pod Prestatyn y chwarae. Nid cael cyfnod sal yn y gêm. Maen nhw dal hynny wrth gwrs, mae dal yn gêm gyfartal. Mae rhaid jyst ailadrodd iddyn nhw rwan pwysigrwydd y gêm yma. Dwi ddim yn gweld Prestatyn yn mynd drwodd yn y gemau ail gyfle i Ewrop. Dwi'n gweld tîmau falle gwell, arediad gwell, cryfach na nhw. Hon ydy diwrnod nhw os dyn nhw wedi gyrraedd Ewrop. Tymor yma yn y marn ni. Davies ar yr hediad, Roberts i efo fo. A mae Davies wedi gyd narferchog fan'na, dydy. Ar ei ben a'i bastwn ei hun yn ennill cic gornel ac yn tynnu pwysau oddi ar ei dîm. Mae llawer o chwaraewyr mwy naturiol, mwy o ffitrwydd na chwaraewyr eraill. Mae hwn llawn egni. Faint mae hwn di redag prawn yma i lawr o'r asgell lle yma. Chris Davies gymaint effeithiol. Ac wedi dod o system ieuenctid gampus Prestatyn hefyd, mae hynny'n hob iddyn nhw. Y gic i'w chymryd gan Neil Gibson. A mae Parker i fyny. Mae Stones i fyny hefyd. Mae angen pas gywir, mae Idzi'n dod, a mae Idzi'n gwneud be oedd Idzi ddim yn gwneud cyn yr egwyl. Mae'n dal yn lan, a falle mae hynny'n personoli yn newid sydd wedi bod yn chwarae Bangor. Edwards yn cael ei daclo. Mae'r tafliad. Mae'n mynd i Prestatyn, a mae Bangor yn cwyno ddwywaith. Maen nhw'n cwyno bod yna drosedd a maen nhw'n hawlio mae nhw wedi ar tafliad. Ie, Gareth Wilson oedd i fewn am y dacl gyda Sean. Fel dod oedd i'r Sean dwytha, medden nhw. Mae'n anodd dychmygu Prestatyn yn chwarae hanner awr amser ychwanegol. Maen nhw'n edrych ar ei gliniau yn barod, a falle bod nhw'n synhwyro. Mae rhaid nhw'n neud rhywbeth yn y 10 munud, y cwta 10 munud sy'n weddill. Wilson allan at Davies. Hyd yn oed Davies ddim yn fod yn hedig ar ôl honna.
Ac os di Davies yn blino, mae'n ddrwg ar Prestatyn. Ac diolch yn hapus bod disgwyl iddo fo ddal i'r edeg mor ddofn i mewn i'r gêm. A rwan, ti'n medru efalla edrych ar profiad. Cyn y gêm i gynnal gweld profiad gyda Bangor yn y tîm mewn gemau fel hyn. Ti angen y profiad. Siawns fan hyn, lla! Mae'r bel at Parkinson. Parkinson a Price efo'i gilydd. Price o'r angen cael y bel nôl at Parkinson. Mae wedi gwneud am i ddyle Prestatyn wedi gwneud mwy o hynny. Y bartneriaeth da wedi bod yn sôn amdanyn nhw, ond rywsut, doeddech chi'n credu bod yna gol yn mynd i ddod na grach? Na, dim. Oedd y bas yn un gwych gan Neil efo allan i droed. Rwan ta, o'n i'n just disgwyl i Parkinson cymryd y cyffyriad cyntaf na a draws llwybr Johnson. Wedyn mae Johnson efo'r dewis, rhaid fi ddod o fo'i lawr efalla. Mae'r siawns di mynd unwaith a ddo ddim wneud hynny. Arwydd mae'n chwarae'r bel i Price, mae'n cael ei nôl, yr ergyd yn methu'r gol, ond y cyfle cyntaf na. Mae rhaid i gymryd mantais. Just cymryd y cyffyriad bod i gondewr yn dod ar draws Michael Johnson. Wedyn, mae'r ergyd nesaf am y gol, un yn erbyn un. Pa mor fawr fydd y foment honno? Ac os da chi'n synhwyro nad ydy Parkinson a Prestatyn yn mynd i gael llawer iawn mwy o gyfleon. Ond maen nhw'n gwella yn y 3-4 munud diwetha. O leia mae'r bel yn hanner Bangor o'r cae. So Parkinson yn mynd i meddwl dwywaith am be i wneud yn hanner cyntaf. Oedd ar draws Michael Johnson. O, chapten Bangor yn gwthio Jason Price. Ac dwi'n meddwl bod Jason Price di brifo. Gweld cyfle mae o i gael rhyw ysbaid fach. Mae'r Hill gyda llaw di ennill pnawn mae ddwy gol i ddim. Pam bod hynny'n bnodedig? Ond mae'n golygu bod Hill yn mynd i colli un gêm gydol y tymor hwn. Felly llongyfarchiadau iddyn nhw. A mi oedd yna dorf o 1,732 yn gwylio'r gêm. Dyna pam yna groeso nôl i'r Hill. Nawr te, be all Ross Stevens i wneud? Y gêm. Ross Stevens. Paratoi gymryd y gic. William Price! Mae o'n hawlio bod yna law. Ond cic gol fyddius yn hyd yn oed cic gornel. Wel, o'n i'n meddwl oedd hi'n gic gornel. O'n i'n meddwl oedd hi'n law o gwbl. Ond eto, cadw i lawr gan Stevens. So mae'n cic gornel trwy dydd, ydy. Mae'n dod oddi wrth Cefn Brwton, dwi'n meddwl. Wel, Les Davies. Dyna'r braich o'n i wedi gweld. A'i braich Les Davies o'n nhw'n protestio fysa fod i bod yn anlwcus, mae'n debyg. A ni'n sôn gyda llaw bod yna 1,732 gwylio'r Hill. Gwylio'r gêm yma, ma nhw. Mae'n siŵr bod yna 1,732 ar y traeth yn Hill. Y bel gan Gibson. Gibson a chi bas ydyn da oedd Parkinson yn cam sefyll. Pan da chi'n meddwl mor bell yn ôl ddoth y bas na. Oedd o'n cam sefyll pan gath i'r rhyddhau? Dim yn y man ni, ond blaenwr o'n i, cofia. Ti'n gêm berig i Michael Johnson sefyll i fyny mor hwyr ar ôl y bas. Drych ydi Iwan. Ond da ni ddim yn gweld y llifanwr wrth gwrs, ond wel, hanner llath efalla. Ti'n rhaid fi wneud... Rhaid fi wneud be, Michael? Rhaid fi wneud y siawns i Michael Johnson. Ti'n beth ni'n wneud? Benefit of the doubt. Ond o'n i'n gwybod beth o'n Gymraeg. Well na chi oedi na ddeud hynny, Michael. Y bel mewn teg at Sim, allan gan Hayes. Oherwydd oedd Michael Johnson wedi chwarae trap cam sefyll yn berffaith. So, dyna beth oedd ei wneud oherwydd i brofiad o, oherwydd i safon o. O'n i'n mynd i ddeud, rhaid fi wneud y benefit of the doubt iddo. Ac yn sicr, mae Prestatyn di'n dangos mwy yn y 5-6 munud diwetha na netha nhw yn y cyfnod cynnar ar ôl gol Bangor. Ac yn sydyn, mae rhywun yn teimlo falle gallai hi fynd ffordd Prestatyn. Mae Gibson fel tai lygad o nôl ar y bas gywir. A Parkinson a Price i weld fel tasa nhw yn dechrau dall i gilydd. Eto Brownhill yn galw am Idzi. A mae Idzi a Brownhill yn ffrio. Dwi'n yn siŵr pa mor raid i Brownhill alw ar Idzi fan'na. Gyda fo ddigon o le. Price mewn at Parker. Parker nôl at Wilson. Wilson curo'i ddyn hawdd. Ail gyfle i chael ei fewn falle, mae'n cael ei chlirio gan Brownhill a di Bangor ddim yn hapus am y hynny newyddion da i Prestatyn. Wel yndi, ac os ti'n edrych a gweld chwaraewyr yn cwyno at ei gilydd fel Brownhill a Idzi, mae'n mynd i godi dy galon di hefyd. A reit, wrth ochr y cae mae cefnogwyr Prestatyn yn annog i'w tîm. Wilson at y postyn, y peniad allan
A mae wedi disgyn yn garedig I Boodd. Mae'n gyfle fan hyn am wrth ymosodiad. Mae Boodd yn brasgamu. At Roberts, y tu allan I Roberts, mae'r eilydd Edwards. Roberts a Cerry o le o'i flaen, ond nawr mae'n rhyddhau. Edwards, mae angen pas dda mewn, chwiliad Les Davies a'r peniad ar draws y gol, fel ddylech I wneud. Ond doedd ddim cweit digon cywir, ond oedd o'n gyfle. Wel, oedd hi'n gyfle gorau I Les yn y gêm yma, doedd hyd yn hyn. Mae 5 munud I fynd i'r postyn pella. Croesiad gwych gan Sean Les I fyny'n gynnar. Oedd y gyfrinach yn just defnyddio'r amddiffynwyr o flaen o fel ryw ystobach. Dim yn neud trosedd I ffwrdd. Yna'n gynnar. Pwer tu ôl I draws y gol yn methu chyfeirio i'r gornel. Da ni yn y 5 munud ola. Prestatyn 1, Bangor 1. Amser ychwanegol yn agosau. A mi fydde na gicio'r smotyn hefyd. Davies I dro fo I gael y bregaeth. A sbiwch ar ei ystym o. Gŵr bonheddig fatha bachgen ysgol o flaen I brifathro. Y math o beth ydych chi'n gwneud pan mae plisma eisiau gair efo chi. Mae well gael cerdyn, well gael triffwynt, byddwch yn wylaidd. Dyna be nes I ddim felly, Annie. Beli lwybr sim. A'r sylwebydd yn symud y sgwrs ymlaen yn sydyn. John Hildant. Mae'n hynod gyfartal yn dydi. Mae'r ddau dîm wedi cael eu cyfnodau yn yr ail hanner yma. Cyfnod Prestatyn di hwn yn sicr. Parker braidd yn drwm ei gyffyrddiad. A rai fe fy'n heibio I ddyn wrth gwrs. Ond yn sydyn mae Bangor di ryw arafu. Mae Bangor di colli momentum. Ydy nhw'n blino. Wel, Prestatyn di ffeindio'i ail wynt. Ond Ryan Edwards yn neud yn dda I gadw forediad Michael Parker yn y sefyllfa eiliadau nôl. Ac wrth I rywun gerdded o flaen, Neville Powell fan ar hyn, gawson ni gip arno fo'n gwneud, oedd sgrechian, deffrwch. Daclar Wilson. Ie, mae dyfarnwr di gweld y drosedd gan Damien Allen, oedd hi'n dacl hwyr, ac unwaith eto mae o'm di gael carden felen, na cyfle ola. A mae wedi cael ei ddangos lle mae wedi bod yn lloseddu. Ond mi chwaraeodd y dyfarnwr y fantes, ond fe welodd o hwnna. Sy'n llawer yn nis di. Mae'n gorfod mynd am y bel, mae'n just plygu fewn iddo fo. Greg Stones I gymryd y gich. Aneliad Parker, mae'r golwr wedi dod braidd yn gynnar a mae'n falch o chwipio honna am gic gornel. Ia, dim mesurhedad y bel yn gywir tro hyn. I Leeds sy'n y gol. Mae'n cael blaen I fysau iddi i'w dioci gornel. Rwbeth tîm angen. Ti'n ma amser yma'r gêm a'r gadael amddiffynwyr a chdi dy hun bod dan bwysau. Mae Greg Stones di symud fyny. Da ni'n y 3 munud ola. Y penod allan gan Les Davies Gibson! Dyna be bydde stori wedi bod. Gafodd afel ar ni. Mae o'n gwybod ag yn deith y dyfarnwr. Fas ni di gallu bod yn bennawd y dudalen gefn fori. Go iawn. Ti'n bod, ar I droed chwith, ddim I droed cryfa, ond y ffordd mae'n cael gymaint o amser I wybod yn union be I wneud efo mae'r techneg just ddim yna fatha gymryd I eiliad llai na hanner eiliad rhy gynnar methu cael ei ben drosti ac yn y meddwl I a oedd o'n positif yn ei feddwl bod o'n wedi sgorio. Kick gam gan Roberts a mae meddwl Gibson eisoes bellach ar yr hanner awr ychwanegol. Dim amheuaeth am hynny, ond I bai bod yna un drama arall I fod. Wrth gwrs bod hi'n gyfartal rhwng y ddau dîm yma. Mae wedi bod yn gyfartal rhwng gydol y tymor. A Bangor di ennill un, mae Prestatyn di ennill un, a mae wedi cael 2 gêm gyfartal fel mae wedi bod o bosib dyma elyniaeth ore y tymor yn uwch gyngrau'r Cymru'r tymor yma. Prestatyn yn colli'r meddiant, mae gan Sim at Boodd. All Boodd I chroesi mewn i'r cwrt. Boodd, mae Les Davies yn disgwyl amdani. Davies! Ac unwaith eto'r mir na'n arbed ar y llinell. Mae'r chwiban di chwythu beth bynnag, ond oedd John Hildant ddim I wybod hynny nag oedd. Wel, oedd o'n sefyll yn ganol gol, ddim peth a bod o wedi clywed y chwiban. Oherwydd mae'n gwneud yr arbediad mor hawdd, mae'n just yw hongian I fraich I fyny a just reit I dros y trawst. Ond Boodd yn gwneud yn berffaith
Les, na sy'n gweld Les yn gwrthio neb, yn cael ei ben i fewn. Aros yda ni i weld faint o amser ychwanegol fydd. Mae yna anafiadau di bod, mae yna eilyddio 2 neu 3 munud falle. Mi welwn ni'r bwrdd 3 munud. 3 munud o amser ychwanegol rhyngddo ni ag amser ychwanegol y 90 munud. Parker, dim byd mawr, dwi'n meddwl. Cramp, does am cwestiwn. Llawer o chwaraewyr Prestatyn yn cael cramp. Price yn dal i blygu i goesa fan hyn. Ie, dyn nhw'n canu gymaint ag oedden nhw, dyn nhw'n neidio gymaint ag oedden nhw. Mae'r rhain yn funudau chydig bach yn bryderus ar un mor llonydd. Rhyw gymysgedd o edrych ar yr oriawr, rhyw holi faint sy'n fynd. Ie, mae Prestatyn wedi cael rhediad i fi, barn fi wrth gwrs. Fi'n bach mwy hawdd na Bangor ar y ffordd i'r ffeinal yma. Ond oedden ni'n gwybod. Mae Bangor wedi curo tîmau da, mae wedi curo Cwpan, mae wedi curo Ebus a y Seintiau wrth gwrs. Edwards. At Booth, mae Booth yn cadw honna fewn. Booth. Chwilio am sim. Yno mae'r bachgen ifanc Anthony Stevens eto. Digon o le yng nghanol cae gan Wilson. Amser i edrych ag ystyried. Gorfod amser falle. Mae'n pasiad Parkinson. Parkinson heibio i ddyn. Y tu allan mae Davies. Di hwnna'n cweud digon cywir. Mae'n drosedd ar Parkinson. Y drosedd yn cael ei hildio yng nghanol cae gan Brownhill. A mae Brownhill yn mynd i weld carden felen am hwnna. Ac mae wedi cymryd un dros y tîm fan yn sicr, dim amheuaeth am hynny. Na, gymaint o chwaraewyr allan o'i safle, doedd. Oedd. A dyna ni wedi gweld yn ôl yng nghyfri 5 garden felen y gêm. Mae'n gweld Brownhill yn dod ar draws Parkinson. Dim yn un budur, ond mae o'n gwybod beth mae'n neud oherwydd fedrith o ddim ddal o ac oedd o ddim yn tôl i'r amddiffyn bron. A'i hwn ydy cyfle ola'r 90 munud. Mae'n mynd i fod yn greulon ar ôl perfformiad ail hanner Bangor. Mae Prestatyn yn y 10 munud wedi dod yn ôl i mewn ddi. Ac unwaith eto mae Parkinson wedi gorfod gadael y cae, fydd o ddim yn y cwrt 6 i fanteisio'r unrhyw frimsion. Anthony Stevens sy'n cymryd y gic. Mewn gan Ross Stevens, gorfod y bwysau honna'n wastraffus. Mae o'n siomedig, mae wedi chwarae'n dda. O'n i'n licio'r dychymig o'r cicrydd o'i tad. Ti'n gwybod, oedd dod wrth cae ymarfer, y bel, 5 llath yn syml i fewn i Stevens, ffôn crymanu i'r postyn bella, gormod o bwyr anni. Mae rhwng y dyfarnwr a'i oriawr nawr, eiliadau yn unig, cyn bod ganddyn ni amser ychwanegol. Mae drosedd arall y tro yma gan Edwards ar Gibson. Di Edwards ddim yn hapus. A'r dyfarnwr yn dweud Edwards i dawelu. Byddwn am yn efgar. Ac chydig bach o syndod gweld Prestatyn yn oedi cyn cymryd y gic. Mae yn un cyfle olau'r ar bel i fyny yng Nghwr Cosby Bangor o'r cae os nad yn brysio. Mae nhw'n wedi golli'r cyfle yma. A mae'r dyfarnwr yn deithio nhw brysiwch. A mae Wilson di edrych arni, mae Hayes di edrych arni nawr. Mae Stones yn ei ffansio hi. Galw ar ei sim, symud nôl y degllath. Un ymdrech ola, mewn â hi, mewn i'r Cwr Cosby. Mae'n cael ei chlirio go bryn bod amser oedd hi nôl mewn. Stevens eto'n chwilio am Parkinson, allan gan Davies, dim ond at Gibson. Gibson mewn at Parkinson, di hwnna'n ddigon cywir. Eto mae'r dyfarnwr di edrych ar ei oriawr. Eto mae Prestatyn yn dod, mae bel gan Davies. Davies, cyfle i groesi. Price! Ddylai wedi gwneud yn well. O, fe ddylai Price wedi gwneud yn well. Oedd na gan unwaith bod gyda fe afal pîn ar ei ben oherwydd arddull i wallt. Nath o benio fel tas y bel di taro afal pîn fanna. Wel, ti'n gwybod be, oedd hi tu ôl o fod i mi bach, felly, fel ymwysodwr, mae'n anodd cael pwyr arni, ond doedd am angen llawer o pwyr arni, oherwydd jyst cyffyrddiad bychan ac anelu hi, neu anwesu hi i'r gornel oedd angen. Mae yna hanner awr arall i ddod. Pa mor bwysig fydd profiad? Gymaint o brofiad cwpan gan chwaraewyr Bangor. Dim ond Gareth Wilson o dîm Prestatyn wedi mwynhau y profiad o ennill y gystadleuaeth yma.
A pa mor bwysig hefyd ydy cryfder ar y fainc. Ac os yn sicr, does na ddim bris ar Prestatyn i ddod â un o'i helyddion ymlaen agos. Y bel allan at Edwards. Edwards, yr eilydd, fresh. John Hildon dan bwysau. Nawr te, mi fydd cefnogwyr Prestatyn yn gobeithio nad i bwdd difrifo fo. Oedd gan y ddau hawl i fynd fewn am y bel, dim amheuaeth am hynny. Ac os oes rhywun yn mynd i frifo yn y frwydr honno, os yna ni'n bwdd fysau. Ar bwdd. Ia, ond Eli dewr ydy John Hildon. Mae'n gwybod mae'r bel mae'n crymanu oddi wrth efo. Ond mae igon dewr i ddod i fewn i cwrt 6 ac yn pwnio'r bel. Fel blaenwr, oedd gan bwdd hawl fynd am hwnna. Mae wedi gweld carden fel hyn. Do, dwi'n gwybod, ond oedd tad. Sy'n wedi fynd amdani trwy dydd. Ie, mae gyda fe hawl i gwyno, dwi'n credu. Oedd y bel yna. Dyna oedd ei eiriau fan de, oedd y bel yno am ei oddi. Ond... Parkinson, mae wedi troi'n dda. Gormod y bwysau ar y basti Price mae'n wedi gyrraedd honna. Ti'n obeithio yn ystod yr egwyl bach na'r ddiwedd y gêm cyn yr amser ychwanegol bod y Prestatyn wedi cael amser i ail-gasglu, ail-drefnu, ail-gwynt yn ôl. Nath o orffan y gêm yn y 5 munud ola, Bangor wedi cael yr ail hanner na. Ac i'ch atgoffa chi, beth sy'n yn y fantol, dau beth. Ennill y cwpan wrth gwrs, ond sicrhau lle yn Ewrop y tymor nesaf hefyd. Mae'r tîm sy'n colli yma yn mynd i orfod mynd mewn i'r gemau ail gyfle ac ymuno fy Cyfyrddin, Talbot, Ebus a Balan hytrach. Nhw di'r tîmau sy'n aros am gollwyr y gêm hon. Stevens, Parkinson, fodlo'r hedeg, heiddi pas gwell. Ie, ti wedi bod yn sôn am profiad Cwpan Cymru. Dyn yma, Mark Limberts, fel chdi, wedi cael haircut am heddiw, ond 5 gwaith mae o wedi curo. A faint o bwysig sy'n dyn tha fo, efo beth o di dditharogi ar ddiwedd y gêm. Rhyw floedd eironig gan y dorf wrth i'r dyfarnwr roi cic yn erbyn Prestatyn. Torf Bangor oedd rheini wrth gwrs. Ia, cael hi'n dosed trwy dydd, oedd Chrisim yn gwarchod y bel yn dda. Neu siŵr bod yr amddiffyn o'r tu ôl efo, a'i gorff o rhwng y bel. A Sean Edwards fydd yn ceisio chwipio hon tuag at y smotyn gwyn. Sim a Davies yn barod amdani hi. John Hildon yn dod yn gwneud digon o'n cic gornel fyddi. Eto i fi, tyfa, gwych ganddo fo, wneud y penderfyniad yn gywir, cymryd yr amheuaeth o'r awyr, dod trwy pawb a wneud cysylltiad ar bel. Damien Allen i gymryd y gic, bwdd ar y llinell 6, Davies tu ôl iddo fo. Y golwr yn dod, unwaith eto, gwneud i waith, cael ei gydnabod gan ei gapten, a mae gan gapten Bangor Brewerton, nôl at Roberts. Tu fewn i Roberts, mae'n digon o le mae Ryan Edwards. Rhangipiad da, rhangipiad pwysig. Parkinson yn cael ei dynnu nôl, di honna ddim yn drosedd, ond teimlo bod Allen di roi ergyd iddo fo yn ei glist. Ac mae'r dyfarnwr yn mynd i gymryd golwg acos bod hi'n ergyd i'r pen a reolwg bach yn embaras rwan dybio i ar Parkinson. Mae Kevin Morgan yn dweud bod rhaid iddo fod o dar yn ergyd y pen. A beth sy'n mynd i ddigwydd? Mae gynno fo'r daith hir i fynd at yr ystlis. O, dyma sut maen nhw'n mynd i ddysgu, dyma sut maen nhw'n mynd i ddysgu. Dwi'n meddwl eich eith o ddod dros yr ystlis agos ac un ofa. Ond gath ar ei bonclis bach gan Damien, ond dwi'n gwybod os da ni'n mynd yn feddal dyddiau yma, ond yn yr amser i, os ti'n brifo, ti'n mynd dangos i neb mae'n brifo, ti'n just disgwyl o amser i gael ei bonclis iawn o fo'n ôl. Pan oedd yr athrawes neu bonclis i ti, ti'n mynd dangos bod o'n brifo, Malcolm Naglet. Ar y cae ar ei sôn, ddim yn y dosbarth, pan o'n i yna. Ac unwaith eto mae'r sylwebydd yn symud y sgwrs ymlaen. Y bel gan Leedsy. Davies. Keith Parkinson dod naw ymlaen. Keith nawr fydd dyfarnwr. Mae'r dyfarnwr wedi alw. Os efo'n edrych ar y dyfarnwr, sy'n gweld. Mae'r bel gan Edwards. Edwards. Bwdd ag Davies yn aros yn y bel. Cic gornel ac unwaith eto bel. Ail hanner. Y cyfnod yma amser ychwanegol yn dechrau efo Bangor yn gryfach. O, sicr mae momentum ganddyn nhw. So, os dwi'n ddweud gymryd mantais o'r chwarae, mae i gyd. Yr bel mae i gyd. Damien Allen. Mewn at Les Davies allan gan Hayes. Mae Hayes wedi bod yn awdurdodol yng nghanol amddiffyn Prestatyn y pynhawn yma. Nôl at Edwards.
Ac y bachgen yma, Chris Davies, yn dal I weithio'n galed dros Prestatyn. Wel, fydd enw gyd dorchi llewis. Mae'n ddwy bel ar y cae. Ie, dyna'r math o ddigwyddiad bach sy'n peri rhwystredigaeth I chwaraewyr ynde. Maen nhw eisiau dal I fynd, cadw'r momentum I fynd. A tempo gan Bangor dydi ar y funud. Prestatyn dwi'n siŵr, wrth I bodda. Dwi'n meddwl chdi'n cynnig gêm gyfartal I Prestatyn ar y funud. So nhw'n cymryd. Dyna'r teimlad dwi'n gael. Mae Bangor yn chwilio am y go yma. Roberts, chwilio am Davies. Davies yn cael I ben i'r bel, mae wedi gyd yn dda. Golwr yn dod eto, mae'n disgyn I bwdd. Mae bwdd yn croesi. Davies! Oedd na ddim arbediad bryd hynny I fod yn deg mi ymystynodd John Hildant bob gewyn I wneud yn siŵr. Oedd o lwcus I mi bach oedd John Hildant yn cael I ddal allan ar y postyn cyntaf efo'r bel yma'n dod yn ôl I mewn gan bwdd. Oedd o yna wedyn rhaid cofn bod y bel yma'n mynd I mewn, oedd o'n mynd I wneud yr arbediad. Ond nath Les fynd am y gornel anghywir y fan hyn. I fi, da ni bod tro'n dweud ydan, fel mae'r llyfr yn deitha ni dos yn ôl a draws lle mae'r golwr yn dod o. Ond oedd hwnna yn gamgymeriad I fi bach gan Les. Mi dylai fod I mynd am y postyn agosach iddo fo yr un cefn yn y sefyllfa yna. Oedd o'n gorfod wneud y penderfyniad mewn eiliad. Sim. Mae Sean Edwards I bod yn brysur ers dod mlaen fel eilydd. Stones efo fo. Yn y diwedd, pwy sy'n dod ar dacl gadarn Chris Davies. A mae... Ie, mae wedi ysgwyd Edwards efo'r dacl yna. Ie, Les yn neud, dim Les Sean yn neud y dda yn mynd heibio Stones efo'n un trwy goesio fo. Rwan, mae o'n just cael ymlaen efo momentum a mynd trwy Davies. Gic yn cael ei hamrywio chydig bach. Yr ergyd yn isel gan Ryan Edwards. Brewerton oedd I fyny yn disgwyl y gic gorner uchel. Ac o'n ni, mae hwnna'n dafliad I Prestatyn, mae rhaid I gyfadde. Bel at Brownhill. Brownhill digon amser I edrych unwaith eto chwilio am Davies. Davies yn cael y bel I ben i'r bel. Ond mae allan gan Davies ag at Gibson. Gibson yn cael ei gyrra gan Davies. Roberts, pas dda gan Roberts. Oedd wedi gweld lle oedd y lle ochr bell ar cae. Y bel mewn at Bwdd, dipyn o le gan Bwdd. Bwdd yn chwilio am Davies. Hayes ar peniad. Peniad da I lwybr Gibson. Hayes eto. Parkinson yn aros am y bas. Mae'n amser yma'r gêm fel y mosodwr, edrych y gwaith caled mae Parkinson wedi reid I fewn. Mae'r efo trio gwarcho, wel, achub dipyn bach o egni am dipyn. Jyst edrych ar ei ôl o a wneud yr reidiadau cywir lle mae o'n gwybod mae Neil Gibson yn mynd I daro'r peli yma. Davies di canfod Sim at Edwards. Davies yn amddiffyn, gwaith da unwaith eto. A mae'n cael kick gold fel hwnna, ie, a'r profiadol Greg Stones yn llongyfarch ac yn annog Chris Davies sydd wedi gweithio mor galed. Felly safio egni, dim just Andy Parkinson, ond pawb ar y cae. Mae'n boeth allan yna. A pan ti'n mynd yn flinedig, mae'n camgymeriadau mynd I gael ei wneud. Mae'n mynd I fod yn greulon os ys y gêm yma mynd I gael ei ennill. So well gan fi weld rhywbeth disglair gan rhywun I ennill y gêm os ydyn nhw'n mynd I. Gwthiad bach gan Brewerton ar Gibson o dan drwyn y dyfarnwr. Dim cariad I golli rhwng y ddau chwaraewr yna dros y blynyddoedd. Brewerton yn sgwrthio Neil Gibson yn ei gefn a cymryd y pwysau oddi wrth amddiffyn. Y Prestatyn yn y 10 munud cyntaf yma yn yr amser ychwanegol. Wilson yn ei gadael un y diwedd I Stones. Stones yn chwilio am Parker. A mae hwnna llawer I hawdd I Lee Idzi. A pan mae Idzi wedi bod yn Simsan, mae eisiau herio fo fwy na hynny. Sim. Brownhill. Cam. A mae'r camgymeriadau yn britho yr arlwy nawr. Pryd maen nhw'n dechrau meddwl am gicio smot. Dyn nhw'n meddwl nawr, mae'n siŵr bod nhw'n meddwl am beidio gael camgymeriad, yn dydyn? Wel, am bendant, maen nhw wedi bod, sa fi'n deud, ar ddiwedd y 90 munud, bys y Prestatyn wedi bod yn ddigon apus mynd I mewn i'r adag yna. Ond, eto mae Bangor, mae lefel ffit trwy Bangor. Gibson, gwaith da, mewn at Parkinson.
Brewit yn brydhyniodd efo fo, ond mae Davies mewn, dangos gormod o'r bel i Roberts. Lefel ffitrwydd Bangor I fi yn edrych yn well ar y funud. Mae gymaint, mae'r ddau dîm 'di reid I fewn i'r tîm, i'r gêm yma. Eilyddion y dyn yma efo Paul, Booth a Sean Edwards, di wneud dipyn bach mwy. A dim un eilydd ymlaen gan Prestatyn eto. Dim un eilydd. Na. Ac oedden ni'n gwybod, efallai hynna fysa'r stori. Davies, Price. Davies eto. Ond Roberts yn clirio. Ond se Mario Hall I Stevens yn llithro. A'i dyna'r math o gamgymeriad allai dod â diwedd i'r gêm yma, nôl at Brownhill. Tu fewn I Brownhill, mae Allen ag Edwards. Mewn â hi at Allen. Allen yn meddwl am ergydio, mae'n dod I Edwards, oedd angen y dacl. Chris Davies mewn, mae'n disgyn I Edwards. Edwards yn cael ei daclo gan bwy, gan Davies. Nôl mewn yn isel. Ac o rhaid I John Hildant gadw I lygad ar honna. Ond y bachgen yma unwaith eto yn arwr dros Prestatyn. Wel, eiliadau nôl oedd o lawr yr asgell len cwrt Cosby Bangor, a fo sydd wedi rhedeg oll ffordd yn ôl 50 lladd I gael y dacl yna ar Sean Edwards. Oedd Sean ar ei sodlau pi bach, oedd o ddim yn disgwyl o bel na ddod gan y dacl gan Les Davies, nes o wedi mynd I cymryd yr ergyd ar efo'i gyffyrddiad cyntaf. Stones yn syth at Booth. Damien Allen yn cael ei giro yn y dacl. Nawr te, dyma'r ddau sy'n wastad anfanteisio ar y gwrthymosodiad. Y bel gan Parkinson yn cael ei faglu. A mae honno'n dacl sinigaidd a deud y lleia. O, mae dwi'n meddwl. Garden coch yndi? Dwy garden felen. A mae Johnson yn cael ei hel o'r maes. A mae Bangor lawr I 10 dyn. Ac yn ei gêm ola erioed fel dyfarnwr, mae Kevin Morgan yn hel dyn o'r cae yn rownd derfynol Cwpan Cymru. Ti'n mor siomedig gweld hyn yn digwydd I Michael Bechod. Mae'n dacl, mae'n cam amser I dacl. Mae'n Parkinson yn un arbennig o dda. Mae'n just symud I ysgwydd, mae'n symud y bel, symud I ysgwydd un ffordd I dwyllio mynd. Wedyn mae'n cael ei droed chwydd. Mae Michael o'r uwch y ddau. Mae wedi chwarae pob un gêm Cwpan Cymru dan Neville Powell. A mae o'n gadael dan gwmwl a deud y lleia. A go brin y gallwch chi feio'r dyfarnwr am o'i carden felen. Allech chi ddim. Just ddim yn licio gweld o. Oedd y penderfyniad yn un cywir gan Kevin Oed. Ond, na ni. Parker sydd ar cyfle I roi halen ar y briw. At y postyn gosa! Mae fewn! Mae fewn gan Parkinson! A dyna chi ddrama! Oedd clwyf Bangor wedi agor yn barod. Mae'r halen yn y briw. Ac ai dyna'r gol sy'n mynd I sicrhau cwpan cynta I Prestatyn. Wel am gig clir, fo na ffennill I. Nes I ddeud bod y dyn yma ddim yn dibynnu ar neb, a edrych ar di. Mae hon, wel, mae'n mynd trwy clwstwr o gyrthia, a yn sy'n ewin yn cyffwrdd I. Nag oes efallai chwaraewr Bangor yn gweld ti'n hwyr. Wel, ar y postyn cyntaf, edrych am yma fel i'r dyn yma. A fo sydd wedi cadw yn y gêm trwy gadael o Brown. A mae Andy Parkinson yn mynd I gymryd y gol, ond dwi'n siŵr mi nath I ddod oddi wrth chwaraewr Chris Glass yn y postyn cyntaf. O'na wiriad yna. Parkinson eto. Wel, oedd na goesau dir I fedir rhwng y gic a'r llinell gol I fod yn sicr o un peth. Parkinson oedd yn bwriadu gwneud be nath Parkinson. Dyna be oedd ar ei feddwl o, mynd amdani. Oedd tad ag yna ormod o gyrff o flaen I ti, efallai. Munud, llai na munud o hanner cynta amser ychwanegol yn weddill. Price yn ceisio ennill cic efo'i brofiad. Bangor yn clirio fan i'r cae. Fydd 'na chydig bach o amser ychwanegol. Y bel
hollol yn erbyn llif y chwarae. Y digwyddiad, y cardyn goch, y gol, fantais hollol gyda Prestatyn rwan. Fy'n na fwy o fylcha o'r fydd i Bangor y gorfod mynd i chwilio am gol arall. A be mae Prestatyn i gyd yn dda ydy manteisio ar y bylchau oherwydd y dyn yma. Gibson sy'n gallu manteisio ar diroedd agored i ganfod Parkinson. Mae Davies tu allan iddo fo. Mae Parkinson yn y cwr Cosby. Fysa gol arall yn ei lladdu rwan. Mae'r bêl gan Davies gwych. Chwilio am Parkinson. Safle pwysig i Fangor. A'i feddwl cofio mond awr mae oedd i chwarae dros y misoedd dwytha yma. Bêl gan Edwards. Edwards yn gweld Les Davies ochr bella'r cwrt yn galw amdani hi. Edwards yn dal a'i ben i lawr. Y dacl yn un dda gan Parker yn doedd. Ni weld y dacl. Parker, jyst cadw lygad ar y bêl, de. Mae yna eilyddio arall yn digwydd. Brownhill sy'n gadael y maes. A'r bachgys ymlaen ydy Peter Hoy, na chi brofiad, a be mae o'n gallu gwneud? Taflu'n hir. Be sgan Bangor? Tafliad. Siam sgora yn y hanner cyntaf o'r amser ychwanegol hefyd. Mae rhaid fo frysio, chydig dros hanner munud o'r amser ychwanegol yma yn yr hanner cyntaf i'w Gymru. Hoy. Mewn i'r cwrt. Mi ddela hwnna fod yn gig gol a ma hi. A dyna ddigwyddiad ola. Y chwarter awr cyntaf o amser ychwanegol. A mae tîm Neville Powell lawr i 10-1 ac ar ei holi oherwydd Parkinson. Hanner amser ychwanegol. Prestatyn 2, Bangor 1. Chwarter awr sy'n rhyngddyn nhw a hanes nawr. Chwarter awr i fod yr hanner canfed tîm i godi Cwpan Cymru. A mae Gibson di canfod Davies. A mae Davies yn cael ei gael awr yn anheg gan Edwards. Mae dyfarnwr yn chwarae'r fantes. Mae Davies yn dal i fynd. Mae'r bêl yn dod at Gibson. Gibson! Gafodd am gafel yn ei hun a ddim hedeg i Parkinson chwaith. O, mae'n olwg tîm sy a'i bryd ar beidio geid unrhyw gamgymeriad ar Prestatyn yn does. Allan â hi gan Hoy. Yr eilydd fyny at Davies. Anthony Stevens yn clirio, dim ond at bwdd. A mae'r 3 eilydd ymlaen gan Bangor, cofiwch. Hwn yn un ohonyn nhw. Robbie Booth, cyn chwaraewr efo Caer. A mae yna eilyddio yn mynd i ddigwydd nawr. Y bachgen sy'n ymlaen ydy'r Rhys Owen. A'r bachgen sy'n gadael y cae ydy Gareth Wilson. A mae Gareth Wilson di gweithio yn galed iawn. Ac falle mae dyna pam mae'r newid yn digwydd. A y bachgen sy'n mynd i ddod ymlaen ydy bachgen ifanc iawn. Ie, mae Bronry gloff i mynd oddi wrth y cae, Gareth Wilson. Ond wedi wneud shift i fewn raw yma. Wedi golli brofiad o yn 14 munud nesaf yma. Ac am 14 munud i'r Rhys Owen. Mae o di dechrau 4 gêm y tymor yma. Mae di dod ymlaen fel eilydd ambell waith hefyd. Ond mae hwn yn heiddi fwythau. A mae hwn ar dlothwy un o brynhawniau mwyaf cofiadwy yrfa ifanc o hyd yn hyn. Parkinson. A Roberts. A mae popeth mae pawb yn neud nawr yn edrych yn flinedig. Oedd Parkinson yn camsefyll o drwch aden gwybedyn a dim mwy. Ac ers bod Michael Johnson wedi gadael y cae, mae Bangor dim un 3 yn y cefn do. Ac pam ddim, mae rhaid iddyn nhw. Wael chi golli o 2 nag o 1. Ia, sicr. Ond bob un cic rydd, bob un tafliad, bob un cic gornel, da ni'n gwybod sy'n digwydd tro yma. Dyna mae Bangor yn mynd i wneud, fel oedd John Hartson a Dai Davies yn ei ddarogan. Y bêl uchel hir fyny'r cae. Mae yna 3 erbyn 3 fan hyn. Sbiwch ar Davies, lle mae o'n cael y nerth. Efallai, mae Gibson. Dyna pam. Dyna pam mae'n cael y nerth. Mae Gibson yn gyda drosto fo.
Oedd o angen yr orffwys, does am cwestiwn am yna. Gwrandwch ar gefnogwyr Prestatyn, gwrandwch arnyn nhw. Mae Parkinson yn rhyddhau Price, oedd Price ddim yn cam sefyll. Mae Parkinson yn dal efo fe, mae Gibson fyny'r cae hefyd. Ond mae'r ddau yma sydd wedi cael y goliau mwynhau hynny nawr. Mae gan Price, mae Price yn dal i fewn! A mae Price di ennill y cwpan dros Prestatyn. Mae'n rhaid. Mae'r dathliadau yn dynodi hynny. Am ddiweddglo. Wel, mi nath nhw reidio i loc yn yr ail hanner o'r gêm, ond yn yr amser ychwanegol yma, maen nhw'n dod yn ôl i fewn iddi. Ac fel na i ddeud, y ffôn nath orffan hon oedd yn glinigol. Mae'n reit ddiog efo hyn efo chwarae 1-2, oedd o'n meddwl wneud hynny, ond unwaith mae'n y gwrs Cosby, mae'n dod yn fyw eto. Mae'n troi, mae'n cael dipyn bach o lwg, mae'n dod yn total pitch o hoi yr eilydd, mae'n dod syth i fod i lwybyn o, ar ei droed chwith, mae'r penderfyniad rwan yn un hawdd, codi'r bel i'r gornel. Oedd o'n gwybod oedd hi sydd wedi mynd i'r llawr, mae o'n codi'r bel dros y golwr, a syth i gornel bella. A dyna hi yn y marn ni. A dyna pedwaredd gol Price yn erbyn Bangor y tymor yma. A mae o'n dod ar hediad hesb i ben. Ac os doedd o'n di sgorio, gol gyngrair mewn tair gêm ar 10. A mae John Hill Dunt yn mynd i signo bob eiliad bosib allan o'r prynhawn ma nawr. Am gyffeiliad mae hwn di bod dros Prestatyn. A mae Parkinson, y cyffeiliad arall, di bod yn gymaint rhan o beth sy'n digwydd. Yr ail gol ganddo fo, ond oedd ar rhan o'r gol gwella na'n doedd. Doedd tad, ddim cwestiwn, ond nes di weld. Yn ei fod, disgwyl fan hyn. Davies a John Hill Dunt yn tasgu'n erbyn ei gilydd. Davies mewn yn anheg. Ia, dim byd yn ni. Mae les di gael ei gardi fel hyn, sa'n byd yn mynd i ddigwydd fan hyn, nag oes John yn syrthio i'r llawr. Eto, mae bel yn 50% yr un, edrych a mae John Hill Dunt yn cyrraedd. Mae'n just mynd trwad efo i benglin. A rhywbeth bach ychwanegol hefyd. Ond pa mor bwysig oedd yr arbediad na o'r gic o'r smotyn yn bell nôl yn y bynawn bellach. Dim just honna. Yr arbediad cyn yr egwyl efo'r peniad gan Les Davies i'r gornel ycha oedd hi'n anhygol. Wel, yr un gorau dwi wedi weld tymor hyn. Sa'n cwestiwn os na y gorau. A Prestatyn, ti sôn am Parkinson, ddim wedi wneud yn y gêm yma. Ond nes ti weld faint o fywiog o Jason Price yn y cwrs Cosby. Dyna beth dwi'n dweud, oedd o'n ddim yn neud llawer tu allan y cwrs Cosby. Unwaith gath o'r bel i draed yn y cwrs Cosby, edrych fel ymwysod yn ei droi i ddyn. 10 munud ar ôl cic gornel arall. Price yn dangos i brofiad nawr. Price a Parkinson rhyngddyn nhw. Dyn nhw'n mynd i wastraffu 10 munud yn gornel, ydy? Mae nhw 11 yn ebyn 10 ar y cae. Ie, a falle bod nhw'n dechrau sylweddoli bod nhw bod braidd yn wirion. Achos tasa rhywbeth dramatig yn digwydd a bod Bangor yn taro nôl, mi fydde Prestatyn yn holi. Pam nathon ni'n troi y gyllell yn erbyn y 10 dyn. Ond chydig funudau cyn diwedd y gêm, oedd hwn yn edrych fel na allaf o gerdded cam. Some cwestiwn am hynny, nag oedd? Davies i gymryd y tafliad. Chydig bach wthio, dwi'n siŵr pam. Ond mae'r dyfarnwyd rhoi'r gic i Fangor, a mae'n efrys arnyn nhw, wrth gwrs. Y bel at yr eilydd hoi. Llai na 8 munud yn weddill i Fangor sgorio 2 gol. Allan gan Greg Stones, i'n gywir at Gibson. Ia, angen 2 gol yn erbyn 11 dyn. Digon anodd, mewn 11 ar y cae. Mae'n fynydd o challenge i Fangor. A mae'r pendil di symud sawl gwaith yn dydi. Bangor yn dechrau'n dda, Prestatyn yn sgorio'r gol, Prestatyn yn cael cyfnod da wedyn,
Bangor i weld wedi fel tasen nhw'n mynd i fod yn llai blinedig na Prestatyn. Prestatyn yn sgorio yn erbyn yr hediad. Ond wedyn o rywle, mae yna egni newydd gan y tîm mewn coch. Y bel bod Les Davies, bron a cyrraedd bwdd. A tasa Bangor yn cael un gol, wedyn mi fysa ganddo ni 5 munud cyffroes. Mae bel gan Parkinson, heibio i Brewerton. Mae Price yn camsefyll ar hyn o bryd, mae Parkinson yn sylweddoli hynny. Mae Price di symud nôl nawr, cyfle i Price gael ei hat-trick dybed. Cymryd i amser, Davies oedd y bas ddim digon cywir pas dyn blinedig. A mae Price yn cael ei gosbi wedyn. Mae o, ti'n meddwl, oedd y dacl na'r Brewerton yn un penderfynol hefyd, oedd o'n mynd i curo'r bel na. Oedd oddi wrth y llawr, oedd neb yn agos iddo fo. Idzi yn cymryd y gic yn sydyn, gormod o bwysau honno. A mae John Hildant yn ei gadael i fynd am gic gol. Ie, James yn un mor dda i bara mor hir a hyn. I weld jyst dacl na'r Price oedd hwnna. Ond fydech chi'n cwestiynu agwedd y dyn yna, y capten Bangor. Dros y blynyddoedd byth yma. Ond y seren efalla y dydd ydy'r dyn yma. Y bel at Gibson. Mae'n cael ei chlirio fyny at Sim. Ac os di dydd Jason Price yn dda heddiw, dybed ydi Jason Price yn sylweddoli yn cofio. 3 blynedd ar 10 yn ôl i heddiw. 3 blynedd ar 10 yn ôl i heddiw. Fe nillodd Jason Price ddyrchafiad efo Abertawe o'r drydydd adran i'r ail adran. Y bel gan Bwdd. Bwdd. Dyna faint o brofiad sy'n gan Price. Mae Parkinson wedi cadw honno fewn at Price, at Gibson. A mae'r tri yma wedi bod yn amlwg pan oedd hi'n cyfri yn dydi. Di cael ei cyfnodau tawel, di cael ei cyfnodau blinedig, ond pan mae'n cyfri, Price, Parkinson a Gibson dan ni'n enwi. Ac oedd y bas yn ara 10 fanna gan Price a mae Parkinson yn flin. O, dylai di mynd llawer gynharach na hynna, eiliadau, ond mae hynna'n amser hir. Mae'n un o ddau o cefnogwyr Bangor yn mynd am adra, dwi'n meddwl, am y bech o gweld. Ond maen nhw wedi cynnig mwy na i siar i mewn i'r gêm yma, ond yr penderfyniad mawr ydy Michael Johnson wrth y cae, y cig-rydd wedyn gan Andy Parkinson. Y drydydd gol efo tyllan y cefn, oherwydd Bangor yn gorfod mynd ymlaen a chwilio am gol arall gan Jason Price. Ond tactica Prestatyn wedi bod i'm yn bell o iawn heddiw enwedig efo'r canlyniad. Davies ar Rither ac o'i flaen wrth gwrs mae Parkinson a Price, mae Davies yn dal i fynd. Roberts ar ei ôl o. Y bagliad gan Roberts. Ac yn ei rwystredigaeth mae Roberts yn cicio'r bel a mae o'n mynd i weld y garden felen. A hynny dwi'n meddwl gymaint am yr ymateb ac am y dacl. Ia, fydd Prestatyn yn dechrau sylwi bod nhw yn mynd i ennill y gwpan wan, felly rhywbeth fel hyn, ryw wthiad i'w cefna, maen nhw'n mynd i fel lawr a dim bris, cadw'r bel yn y corneli. Ac fydd ddim yn bell o 4 munud i fi godyn llais chweith, dwi'n meddwl, Nick. Wel, dwi'n mynd synnu, ac os mae'r gêm mor arwyddocaol. Nid yn unig y bydd Prestatyn yn ennill y cwpan, bydd Prestatyn yn Ewrop ac eithrio drama fawr. Dyna mor arwyddocaol ydy'r prynhawn yma, a mae'n gig gornel iddyn nhw nawr. Ia, Neil Gibson wedi bod efo Prestatyn 8 mlynedd. Dod o'r ardal wrth gwrs, mae dad o dal yn byw na. 5 mlynedd yn ôl, nath o ddod â nhw i fyny'r uwch gyngraen. A rwan, maen nhw'n ennill Cwpan Cymru, mae'n edrych fel. Am y tro gyntaf rioed. Price. Dim bris ar neb. Chwaraewyr Bangor am weld Prestatyn yn brysio pam ddylen nhw di'r ateb i hynny. Cic gol fydd hi, a fydd Bangor am hyrddio hon fyny'r cae. Da ni yn y 3 munud ola. Idzi. Mae'n ymddangos mor bell yn ôl ers i Idzi gyflwyno'r cyfle cynnar na. A rhoi tîm Neville Powell ar ei hôl i. A dyn nhw'n cweit di dod nôl o hynny.
Mae'n ei lyddio arall yn mynd i fod. A dyma'r newid, a dwi'n meddwl mae Jason Price sy'n mynd i adael y cae. Ie wir. Jason Price sy'n gadael y maes. Ie, o'n mynd i gymryd i amser i gerdded oddi wrth y cae. No na, mae o'n sylweddoli fel rhyw 2 munud sy'n ag. Mae'n mynd i fod yn anoddach beth, efallai'n amhosib i y Bangor ddod yn ôl i'r gêm yma. Am ddiwedd anisgwyl i wyrfa fo. Yn hydref i ddyddiau a deud y lleia. 2 gol. 2 gol sy'n geid y gwahaniaeth. Ie, dwi bod o'n deud fel ymwysodwyd, sy'n rhaid chdi wneud gormod allan i cwrs cosbi. Ti'n mynd gael dy dalu am hynny, ond unwaith mae hwn y cwrs cosbi, mae'n dod yn fyw. Mae'n naturiol, mae'n gyda fo gredd bach o sgorio goliau ar hyd i orfa. Ac i sôn gyda llaw i gadarnhau Cal Murray, bachgen 2 ar 20 oed, chwaraeol ganol cae sy'n mlaen fel eilydd yn lle Jason Price. Y bêl gan Gibson. Ac unwaith eto, Gibson brofiadol yn mynd i gornel gwbl wahanol a'r cloc yn dal i dician a hanes ar fi'n cael ei greu. Parkinson at yr eilydd Murray. Malcolm, dwi am i chi feddwl am ser yn y gêm. Ser yn y gêm i chi? Wel, dos am ond un dyn heddiw i fi, John Hill Dant. Am gêm, am lwyfan, am berfformiad. Hon i ddechrau arbediad campus o Gigwrs Modyn. Ond hon arbediad o'r tymor. 2 gam ar draws, taflu gorff ar draws, cael ei fraich iddi a cael y just bysad yn y diwedd i gael ei dros y traws. Am gêm, mae'r dyn yma wedi cael hollol heiddiannol. Da ni yn yr hanner munud ola. Y bêl gan Hoy. Hoy yn chwilio am sim. Di am ddisgyn i Les Davies na di, ac oedd na wthio beth bynnag a'r cyfan yn digwydd o dan drwy'n cefnogwyr Prestatyn sy'n gwynebu y cwrt cosbi yna. Wel, mae'n edrych rwan bo Bangor yn gorfod mynd i mewn i'r gemau ail gyfla i gyrraedd Ewrop tymor yma. Munud o amser ychwanegol. Fydd na ddim newid nawr. Mae'r haul yn tywynnu ar y tîm mewn coch. Ser yn y gêm. Fyny chwilio am Parkinson, Brewerton yn o gynta. A sawl chwaraewr alle fod i ennill ser yn y gêm yma yn llun Prestatyn yn does. Ti'n gwybod, fel reolwr Neil Gibson Brown, dwi'n siŵr cyn y gêm, efo'r 11 chwaraewyr sydd wedi chwarae rhan fwyaf o'r gêm, maen nhw wedi gadael bob owns o egni sydd ganddyn nhw allan ar y cae a di cyrra'r gwpan. Fydd yna ddathlu ryfeddol i gael yn Prestatyn ar y cae yma ag yna heno. 10 eiliad i Kevin Morgan, y dyfarnwr, ddod â'i yrfa fel dyfarnwr i ben. Mae o'n chwythu nawr. Mae tîm Neil Gibson wedi creu hanes. Mae'r chwildro yng nghlwb pêl-droed Prestatyn yn gyflawn. Allan nhw'n coelio beth sydd wedi digwydd. Maen nhw wedi ennill Cwpan Cymru yn eu hymddangosiad cyntaf yn y rownd derfynol. Capten Prestatyn sy'n codi Cwpan Cymru 2012, 2013. Dave Hayes yn arwain y dathlu, a nawr mi fydd pawb am gusanu a mwytho'r clysor.